Hello and welcome back to the channel. מיין נאמען איז Viggy. און איך מאך videos. Mostly אויף אידיש. פאר מיר פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing. און אויך אז דו קענסט ווערן א member. That would be greatly appreciated to help ארויס the channel. Anything helps ארויס the channel really. Ah, alright. Thank you all for being here. Thank you all for being here. Why? Hello and welcome. How you doing? David. Hello and welcome. Weekly House, Weekly White House Report. Hello and welcome. We got a new guy here. יעדער איינער זאגן hello for the guy, for the Weekly White House Report. What a long name. WWHR. That's your new name. We're gonna call you WWHR. פון וואו check סטו אריין? זע, דו ביסט ניי דא. We haven't seen you. Lipa Brach, a new guy. Lipa Lipa. אויב דו האסט גע change ט, דאן uh, דו ביסט געווען Lipa B? Ba-na-na-na-na, Lipa B. Just let him be. ער וויל זיין אזוי זי ווי אי. Pa pa da da pa pa. Okay. Nice name. Toby the Dove. How's it going? How was your day? WWHR. פון וואו check סטו אריין? פון ווי ווייט, פון ווי נאנט און ווי far? כ'האף ס'וועט נישט איבערלאזן קיין scars. מיט פארן נאר שנעל מיט א two-door car. מיט אריינגיין אין א bar. נא, מיט pass ן די bar. מיט ווערן א lawyer. מיט דורכגיין די טויער. אה, קרית יואל. Nice. Shloimi. Shloimi, Shloimi. איין נאמען, ווייס איך נישט, ס'איז א נייע שלוימי אדער א אלטע שלוימי. So, אין די האסט נישט קיין uh, נאמען uh, picture, so. I don't know. David, how was your day? And wa, how was your day, wa? So, איך האב געטראכט פון watch ן וועלוול, קירשנבוים. But איך בין נישט עכט, um, איך אומרים, committed צו עס. Meaning, מען קען watch ן עפעס אנדערש, אויב דער עולם וויל. איך וויל מיך האלטן רואיג, איך בין נישט ווילד. Sleepy. David. Tirarara. Simcha Raz. Lipa Brach. ביסט א מבין אויף music? I don't know. I don't know. I think that would be for you to judge. Simcha Rez, how was your day? My day was great. איך האב געהאט א גוטע טאג. מ'האט היינט ארויסגענומען די bike פאר די ערשטע מאל. מיר געגאנגען אויף מיין bike. שוין לאנג נישט געווען אויפן bike. איך האב technically אויפגעגעבן, די, נישט אויפגעגעבן. איך האב, uh, איך אומרים, איך אומרים. איך האב uh, retired מיין biking career. So, I know his editor. וועמענס editor? איך גלייך, איך גלייך, רוב פון דיינע זאכן זאגט ליפא. Nee, that's all I could ask for. Nothing is 100%. You know what I mean. Nothing is really 100%. דעם ניגון האב איך געטראפן, by the way. So, פארשטיי נישט פונקטליך, וואס שטייט דא. Besides for love. But, זייער א soothing מעשה געשעפט. David sent it. David האט עס געשיקט. ער געט א קוק. מיר watch ן די latest talks אדער וועלוול? For some reason האב איך, איך דיר זאגן, David, David, David. ס'איז דא איינער אויף יענעם panel, וואס איך enjoy נישט. If you know what I'm saying. Saw the status of the biking today. Was kinda jealous. Simcha, do not be jeal. Do not be jealous. ס'איז פאר motivation. ס'איז פאר motivation. For myself and for others, if somebody wants. It's an old one, I know, but כ'האב נישט ליב די... כ'וויל נישט זאגן קיין נעמען, you know, אז איך דארף נישט זאגן קיין נעמען. Only between you and me, די ווייסן פון וועם איך רעד. You can start it and leave it? Hmm. I don't know, is that, is that such a good, good idea? The guy they interviewed is very interesting. ס'איז נישט, ער, ער איז נישט די issue. ער איז בכלל נישט די issue. Hold on, hold on. Friday Wiesel האט ארויסגעלייגט איינס דריי טעג צוריק. Should we give it a, should we give it a look? Only his last interview. YY has a new podcast with latest talks which we, you would like. כ'האב עס שוין, אונז האבן עס שוין reviewed. אונז האבן עס שוין reviewed, שמחה. YY, oh, Y זאגט וועלוול קירשנבוים. וועלוול קירשנבוים. כ'וועל ארום scroll ן אויף מיין phone. מיט watch ן קירשנבוים. But וועלכע זאל מען watch ן? די מערסטע view one? די 16.000? די משיח? מען גרייט זיך אויף משיח? איך מיין, די גרייט זיך אויף משיח זאך would be fun. The last one. ישוב of ארץ ישראל? And for some reason פיל איך ווי איך קען דעם, דעם dude. קענען מיינען as in the, his פנים. So yeah, so היינט בין איך ארויס אויפן bike. איך האב מיך געגרייט, אז עס זיין א 2.5 out of 10. But I must say, it was a 9.5. So much enjoyed. און ס'איז נישט about the enjoyment, ס'איז מער about the וויאזוי מען פילט. KJ guy who moved to, Is to Israel, very interesting. Oh, ער איז געגאנגען against. Ah. יעצט גיימיר אנהייבן 8.15. נישט, איך מיין, וועלכע זאל מען גיין? מען גרייט זיך אויף משיח אדער ישוב ארץ ישראל? דער עולם קוקט אויס האט ליב משיח, 16.000 views. 16.000 views. Tididadadadada. By the way, זענען שוין דא. גיב אונז א hit the like button if you don't mind. Can you be so kind? 8.15 נעמט מען אנהייבן. אה, איז אבער שוין יא דא. לאמיר מאכן א thumbnail. וועט דיך נישט גיין אין jail. Russia's deadliest attacks on Kiev in this year. Oh, איך האב געזען videos טאקע. The Russians האבן געבאמבט. Following April 23 militant attacks in... Oh, ניין, ניין, wrong, wrong one. Russia launched a massive wave of attacks in, on Kiev. Wow, killing at least 12 people and wounding 70. Oh my god. The deadliest assault in Ukraine capital since last summer. President Trump posted Vladimir stop on social media, urging Putin to hold the attack, while pushing the US broker ceasefire proposal that would freeze the front lines, a plan Ukraine has rejected. פארוואס האט דאס Ukraine rejected? קוקט אויס א ביסל iffy. א ביסל iffy, iffy. ער וויל peace. א peace פון Russia. און ער וויל peace אויך. פון Ukraine. איך האב ליב ווען די מענטשן זאגן, אז דו מיינסט, אז Putin איז א גוטער, איז א שלעכטער. זאג איך, okay. וואס מיינסטו, Zelensky איז? Zelensky איז עפעס א צדיקל. Alright. Nope. אריינגעלייגט א סאך געלט אין טאשעקל. דאס איז זיכער. Okay. נישט 100% זיכער, ווייל איך ווייס נישט. But אז איך דארף מיך פארשטעלן, and if I was a betting man, I'm sure, I'm sure זיין ווייב'ס bag איז געווארן געקויפט מיט אמעריקאנער tax money. Let's be real. כ'לייג נישט אריין קיין געפיל. מיט אונזער געלט מען געט א שפיל. ער מיינט אז ס'קיל. But זיינע קעשענעס זענען פיל. מאכן א פאר דאלער. ער וויל געבן א קאלער. אפשר געבן א few דאלער. ווערן אביסל העכער אדער taller. ער איז מער א baller. Alright. יעצט האבן מיר נאך 3 מינוט. צו מ'גייט אנהייבן. די question איז, זאל מען גיין צו ס'גרייט פאר משיח אדער ישוב ארץ ישראל? מסתם ישוב ארץ ישראל. Will do. און פון ווי ווייסט מען, רבותי, פון ווי ווייסט מען אז ס'איז דא א pandemic פון vape ן? געב א קוק, געב א קוק, אין זיין האנט ליגט א vape. You get what I'm saying? פון דא ווייסט מען אז ס'איז דא א pandemic. אזוי ווי די cell phone, מען קען נישט לאזן די cell phone גיין. Same thing. ס'איז בכלל נישט פיין. טיריראראראראראם, צווישן די ציין. But at least ער האלט עס אינדרויסן. ס'דא די מענטשן וואס האבן עס אזוי אין די ביזעם טאש, קיינער זעט נישט. מען גייט צו זיין נעם ארויס, מען גייט אזא. Ooh. I see your take on Velvel already. No, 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 וואס הייסט, וואס הייסט? וואס איז די take? Huh? Give me the take that you have a take from me. Leiby, hello and welcome. How was your day? שכוח פארן דא קומען און זאגן hey. ארץ ישראל, די military האט admit וועגן די UN זאך. Call me. You almost got away. You almost got away there. I didn't see you there. How was your day? Call me. אויך, Trump. איך האב נישט ליב די זאכן פון Trump. ער האט ארויסגעגעבן caps, וואס הייסט, שטייט Trump 2028. I don't like these types of things. I mean, again, ער איז דער president און ער איז דער billionaire. און איך האב עס נישט ליב. I see where we stand here. Very powerful day. Good for you, Leiby. איך האף אז ער radiate צו יעדעם ארום דיר. President Trump's online releases a Trump 2028 hat today, teasing a potential 2020, a 2028 presidential run. However, the U.S. Constitution, 22nd Amendment, limits presidents to 4-year terms, meaning Trump currently is the second term. Sally, how you doing, Sally? How was your day? How was your walk? How was the singing? How was the blinging? Gaza airstrike kills 44, mostly women and children. Oh, man. Sally, thank you for asking that question, because I didn't really want to get into it, but I בין דאך אויך נייגעריג. Kid did great. Of course. She's Sally's kid. Nobody doubted there for a minute. Nobody doubted that for a minute. זענען מיר ready דא פאר Velvel Kirschenbaum? Ba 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 ba. I learned to use ChatGPT today. It blew my mind. Today? Come on. You learned it only today? I mean, welcome to the club. We're living in Mashiach's times. It's nuts. And this is nothing where we at. It's nothing. All right. יעצט גייען מיר watch ן דא. Velvel Kirschenbaum and Chaim Eckstein. א טיפע שמועס אויף זיך איבערציען צו ארץ ישראל. אריבערציען. איך זאג, ווייסט דער חילוק צווישן א עושר און אן ארעמאן? א עושר, א ארעמאן, פארט אויף ארץ ישראל, פאר vacation. דער עושר גיט זיך נאר א כאפ אריבער. זיבן טעג צוריק, 10,000 views. ס'איז געווען members first. Oh, okay. Wow, your best video so far. SZ111 האט גע comment. Alright. Let's get into it. לאמיר זען, וויאזוי די situation איז. For some reason פיל איך ווי איך קען אים. Some reason פיל איך ווי איך קען אים. Family B. Hello and welcome. By the way, Sally, X, formerly known as Twitter, has Grok. So if you have an iPhone, you can use Grok. So אויך די זעלבע idea. ראטעווען אידן ארויס פון ארץ ישראל. איך walk ווי יעקב האט גע walk ט. פארוואס האב איך א feeling ווי איך קען אים? I don't know. דו פארשטייסט? ער קומט פון Monroe. Oh, cool. טוט זיך? איינער וואס האט אויסגע figure ט וויאזוי צו מאכן 200,000 דאלער א יאר אין א ביזנעס, 300,000 דאלער א יאר אין א ביזנעס, קען עכט אויך אויס figure ן וויאזוי צו מאכן א מיליאן דאלער, 2 מיליאן דאלער. נישטא קיין פראצענט פרומע וואס גייען שוין אין אמעריקע. איינער פרעגט מיר אמאל ווי אזוי האב איך געווארן connected צו גאנץ שיינע גרויסע מענטשן. איך האב ליב דעם intro. I'm not gonna lie. וועלוול האט א גוטע intro. ס'ברענגט ארויס א סאך פון מאה שערים, פון די גאסן, די קאר, די קליידער, די הענגענדע צעטלעך. I like it. גייסט מאכן 1.5. א ביסל שנעלער. CG. Hello and welcome. נישט פארגעסן צו hit ן the like button. CG זאגט ס'איז נישט גוט, go to the next. But דער עולם וויל דאס. Let's go, let's go. אה, א גוט מועד, וואס מאכסטו, וואס הערט זיך? יעצט ממש, גיי איך טרעפן א אינגערמאן, וואס ער איז ארויפגעקומען גוי רעדט פון אידיש. אמעריקע צו ארץ ישראל. Hello and און ער welcome. וואוינט דא שוין אפאר יאר, דאכט זיך מיר, און איך גיי הערן וואס ער האט צו זאגן, וואס ער האט צו פארקויפן, ווי דאס דער גאנצער מהלך, ווי ארבעט דאס, ס'איז גרינג, ס'איז שווער, פארוואס האט ער עס בכלל געמאכט? לאמיר אריינגיין צו ר' חיים עקשטיין, קומט אריין צוזאמען מיט מיר. די קאר האט גארנישט צו טון מיט די שכנות דארטן. ס'האט יא, ווייל ס'איז א אלטע קאר. ס'איז א אלטע neighborhood. You know what I'm saying? ס'איז old for old. אויך ר' חיים עקשטיין, און זיצן דא, איך זאג עקשטיין, נארמאל רופט מען עקשטיין, אבער ווייסט דאך איך קום פון ירושלים, און עס קענען זיך דורך איז געווען ביי מיר אויף א massage, און עס מיר דערציילט, אז זיי קומען פון אמעריקע. אה, וואס? איז געווען ביי אים ביים massage? און עס קענען זיך דורך איז געווען ביי מיר אויף א massage, און עס וואס מיינט אז ער איז געווען ביי אים ביים massage? ער מאכט massages? Massages? מיר דערציילט, אז זיי קומען פון אמעריקע, איז ארויפגעקומען וואוינען אויף ארץ ישראל, געמאכט א עליה, און איך געווארן זייער excited, זייער מרוגש. איך זע ערשטע מאל א מענטש וואס ער געקומען נישט אלס בחור, און נישט נאכן חתונה מאכן די קינדער, נאר צוזאמען מיט די גאנצע משפחה געקומען וואוינען דא. איך וואלט הערן וואס שלעפט דיר, וואס איז די חילוקים, הערן אביסל, ביסט דאך זיכער איז דא אסאך זאכן וואס איז אנדערש פון דא מיט אמעריקע און ווי דאס. Nachman. Hello and welcome. Leiby, he is a what? Oh, he's a masseuse? Alright. יעצט האב איך א total different outlook אויף זיינע fingers. מיט חינוך, פרנסה, רוחניות, איך וויל ווערן אביסל קלאר. בכבוד גדול, קודם די massage, דו רעדסט וועגן די massage, מוז איך קודם דאס, איך זאג דיר נאכאמאל, יעדע מאל וואס איך טרעף דיך, איך האב געהאלטן דעמאלטס 3, 4 טעג פארן חתונה מאכן א קינד, איך walk אין די גאס, און דער רב פון די שול ווי איך דאווען קומט צו צו מיר און פרעגט מיך נאך איין, ביסט מסודר, גייסט חתונה מאכן, אלעס איז מסודר? זאג איך אים, יא, ברוך השם, אין יונה ממונות, די זאכן זעט אויס מסודר, אבער לכאורה גיי איך נישט גיין טאנצן ביי די חתונה. פרעגט מיך וואס גייט פאר? זאג איך אים, איך ווייס נישט וואס גייט פאר, עס האט מיך אראפגערעדט, איך ממש איך קען נישט רירן מיין פיס, איך האב נישט געקענט רירן די פיס דעמאלטס, איך האב נישט קיין אנונג וואס איז געווען, זאגט ער מיר, call וועלוול קירשנבוים. דער רב האט דיר געזאגט? דער רב האט מיר דאס געזאגט, ער געבט מיר דיין number, איך רוף דיך אן, איך קום אריבער מיט אזא ייאוש, איך בין אראפגעקומען Brooklyn. Hello and welcome. Good evening. פון דעם massage בעט. How was your day? אן אנדערע מענטש. אן אנדערע מענטש. איך האב געקענט walk ן אויף מיינע צוויי פיס. קודם Hold on. ער מאכט די massage. ווער מאכט די massage? וועלוול מאכט massages? Boss Nation. How you doing? How you doing? Yo, yo, yo. איך נעם אליינס זיך געלוינט צו קומען אויף ארץ ישראל. יעצט איך קען דאס זאגן דאס סוד, מיר זענען עס נישט געוואוסט. ני, לאמיר איך האב רעדן. plain איינגעשלאפן. Oh, וועלוול מאכט די massage. Oh, okay, okay. איך האב געמיינט, אז ער מאכט massages. Okay. זיך גענומען, זיך אוועקגעזעצט, זיך גענומען זאגן תהילים. און ס'איז דער אריבער. איך האב א קבלה, אז ווען איך מאך א massage, זאג איך פיר קאפיטלעך. דאס אמאל זאג איך מזמור לתודה. דער אייבערשטער האט מיר געשיקט פרנסה, ברוך השם, ס'טוט וויי פאר א איד און ער קומט. השם ירחם. ס'טוט וויי פאר א איד און ער קומט מאכן געלט. גוט. א twist. פשוט רבות וחסרונם, יא. איך יוז דעם. דאס איז דאס, איינער דארף פרנסה, איינער דארף ליידן, וואס זאל מען טון? אבער גראדע ביי מיר בין איך מתפלל זאל איך קענען האבן בעל Oh, איינער האט פריער געשריבן א comment אז ער פלעגט ארויפלייגן videos און ס'פאנגט אן click ן. He used to put on videos on status. ערגעץ וואו האב איך אים געזען. מענטש וויל plain זיך אויסטשוכען, מ'דארף נישט אלעמאל עס זאל וויי טון כדי צו קומען ביי א massage. און שפעטער זאג איך למנצח מזמור איך דאווען זאל עס מצליח זיין זאל איך קענען העלפן. אינמיטן לייג איך אריין נאכאמאל אזא למנצח און צום סוף א מזמור לתודה. און איך זאג דיר אפון ווען איך מאך עס, באמת אז ס'העלפט אסאך מאל, די צינורות עפענען זיך. ברוך השם. און ס'איז א גוטע segue זאגט מען אויף ענגליש, א גוטע אריינפיר צו ארץ ישראל, ווייל איך גלייב נישט אן אמונה בטחון וואלט איך געקענט אנקומען אויף ארץ ישראל. לאמיר טאקע אריינגיין אין דער נושא. יאשע, אוואו ביסטו געבוירן געווארן? איך בין געבוירן אין ניו יארק. וויליאמסבורג מאנרא. קיצור, פון ווען איך בין. ממש הייסט דאס ווילאמסבורג מאנרא? וויליאמסבורג מאנרא. פון פון. סאטמאר? ביסט א סאטמאר? וויליאמסבורג מאנראער. ער פרעגט אים צו ער איז א סאטמארער. ס'איז אזוי ווי פרעגן איינער אין סקווער, ביסט א סקווערער? כ'האב געמיינט ביסט א גערער. גאנצע משפחה איז סאטמאר. איך בין מער נוטה אין ברסלב. איך האב איך האב נישט די. אסאך סאטמארע זענען נעבעך אריבערגעגאנגען צו ברסלב. ווען איך זאג די ווארט נעבעך מיין איך נישט אין א רחמנות'דיגע וועג. I mean אז זיי האבן גארנישט באקומען פון וואו זיי קומען. No depth. אונז האבן שוין גערעדט דערפון אפאר טעג צוריק. ליידיג. נישט קיין ווארעמקייט, נישט connection. So מען טרעפט ברסלב און ער מאכט דיך פילן גוט, און ער זאגט דיר ווי גוט דו ביסט, און ער געבט דיר גוטע וועגן how to cope with life, you gonna feel it, און other people גייט האבן א community, און די מעלה פון ברסלב איז אז מען דארף זיך נישט change ן, ווען ער זאל ווערן א גערער וואלט ער אויסגעקוקט ווי א גערער, but קוקט נישט אויס ווי א, דארף נישט אויסקוקן, דאס איז די מעלה פון ברסלב. לעצטע איך ווייס וויפיל, I don't know, 25 יאר. ווען דו ביסט געווען דארטן, ווען דו ביסט געווען. יא יא, איך האב געוואוינט אין קרית יואל אלע יארן, זייט פון די אכט יאר בין איך אויפגעצויגן געווארן אין קרית יואל. איך האב געוואוינט אין קרית יואל אלס baby אויך, און מיין טאטע האט צוריק געמופט אויף וויליאמסבורג, צוריק. אלעס גוטס! Hello and welcome! אויף קרית יואל, קיצור פון די אכט יאר בין איך געווען אין קרית יואל, און איך האב חתונה געהאט אין קרית יואל, מיט מיין חשוב'ע רעבעצן זאל זיין געזונט, איך האב חתונה געהאט ביי די אכצן יאר, און ברוך השם געהאט א שטוב מיט קינדער וואס זענען מער ווייניגער אויפגעצויגן געווארן אין די מוסדות אין קרית יואל. די סאטמארע מוסדות אין קרית יואל, און קיצור, 100% קרית יואל. אלעס האט געארבעט נארמאל, קרית יואל, סאטמאר. איך האב אנגעהויבן צו באקומען א שטיקל געפיל פאר ברסלב בערך ביי די 25 יאר. So פאר בערך. האסט געהאט א שטיקל משבר האט דיר געכאפט? כ'האב נישט געהאט קיין משבר, כ'האב נישט געהאט קיין משבר, כ'בין אבער נישט. וואס מיינט א משבר? זיכער צו דו ווילסט אז די שמועס זאל זיין אויף דעם. ניין. אונז קען מען מאכן א שמועס אויף דעם אויך, אבער. ער קוקט אביסל אויס ווי א גערער. ער האט די די roughness, די roughness ווי א גערער. אונז גייט עס נישט זיין קיין שמועס פון ארץ ישראל. ס'קען זיין אז ברסלב האט מיך געגעבן א גרעסערע connection צו ארץ ישראל. דאס איז אמת. דער רבי ר' נחמן. וואס הייסט? Of course, אויפוואקסנדיג אין סאטמאר רעדט מען דאך א גאנצע צייט קעגן די ציונים און צו דאס און יענץ, so ס'מאכט אזא שטיקל נו, distance פון Israel. אה, ס'מיינט breakdown יענע ווארט? צובראכנקייט? Okay, thank you. מ'רעדט זייער אסאך וועגן ארץ ישראל, האט געהאט שווערע כיסופים. און איך וועל דיר זאגן די אמת, איך האב נישט באקומען אזוי שטארק די connection ווייל די רבי ר' נחמן רעדט פון דעם. אה, סתם איך האב באקומען די connection ווייל די רבי ר' נחמן רעדט פון די תורה און איך האב געטראפן אין די תורה ארץ ישראל. אה, נע, וואס איז דאס געטראפן די תורה אין ארץ ישראל דארפסט מסביר? פון בראשית ברא אלקים, קוק די ערשטע רשי, ארץ ישראל, קענסט נישט לערנען תורה אן זיין מחובר צו ארץ ישראל. ס'איז funny ווי ער זאגט דאס, ווייל פאריאר איז ארומגעגאנגען ווי א פאר פסח איז ארומגעגאנגען א ווידיאו פון עפעס א פרוי זאגט זי פארשטייט נישט אז מענטשן if you have to stay home פאר פסח איז איין זאך, but if you're traveling already, פארוואס זאלסטו travel ען צו any אנדערע country ווי אין ארץ ישראל, ניין? מען זאגט דאך אין די הגדה מען וויל זיין אין ארץ ישראל. So how is that possible אז דו צאלסט אזויפיל געלט און דו פארסט אין מעקסיקא? דו פארסט somewhere else. So וואס ער זאגט מאכט sense. מען זאגט דאך א גאנצע צייט דו ווילסט זיין אין ארץ ישראל. עפעס א וועג. און האסט נישט געווען פאר דעם אלעס גוטס, thank you. ארץ ישראל? דו פרעגסט אויב נישט געווען פאר דעם ארץ ישראל. So לאמיר דיר מסביר זיין אביסל וויאזוי וויאזוי מענטשן, ס'איז דא געוויסע, יעדע, אלע מענטשן זענען, יעדע מענטש איז אנדערש. יעדע מענטש מאכט אנדערש decisions, החלטות אין זיין לעבן, יעדע מענטש ציט צו אנדערע זאכן. אין חזל איז דא אזא זאך וואס הייסט כל דבר נתפעל מהיפוכו. יעדע זאך ווערט פון די פארקערטע זאך ווערט מען ציט עס מער, געשענט עפעס פון א פארקערטע זאך. כ'פארשטיי נישט אזוי שטארק וואס דו זאגסט, וואס מיינסטו נאכאמאל? ווען דו ווילסט ווען אזוי ווי ירידה לצורך עליה, דאס מיינסטו כ'וועל דיר זאגן א משל. פיני ג'י. מוטשעט מען זיך מיט די מכה פון טעכנעלאגיע. Hello and welcome. און וואס טוט מען? מ'האלט אין איין שרייען טעכנעלאגיע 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 דאס שרייט מען פאר די פאר די פאר די פארן ציבור. די קינד זעט די טאטע האט יא, פאנגט ער אן צו טראכטן איך וויל אויך. Okay? Yeah, makes sense. און איך האב געטראפן א אינטערעסאנטע זאך וואס אין ארץ ישראל, וואס איך גלייב נישט איך וואלט עס געהאט אין אמעריקא, איך זאג נישט אז נישט, אבער איך גלייב נישט, איך קען נישט וויסן, אז ס'איז געווארן אז איך האב געוויסע טעכנאלאגיע פאר מיין ביזנעס וואס איך נוץ. און אז דו דארפסט עס האבן. און איך דארף עס האבן, און ס'איז מיך זייער שווער צו קענען אנגיין אן דעם. און איך האב איך האב קינדער וואס זענען teenagers. וואס איז teenagers? טיפה שש עשרה. וואס איז teenagers? טולטשע. Hello and welcome. Good evening. ס'איז דא קינדער וואס האבן א נאטור אז זיי ווילן פרייהייט, זיי ווילן, דו זאג מיר נישט וואס צו טון, איך וויל אליין. זיי מיר נישט מחליט וואס צו זיי מיר מאכן. נישט מחליט וואס. ס'איז געווען אמאל, מיין ראש ישיבה האט מיר דערציילט אמאל אז א טאטע איז אריינגעקומען צו א קינד און געזאגט, ער האט אנגעהויבן זאגן, די קינד זאגט, טאטי זאג מיר נישט וואס צו טון. זאגט ער, okay, גיי טו וואס דו ווילסט. זאגט ער, זאג מיר דאס אויך נישט. זאג מיר נישט וואס צו טון. צו טון. און אנשטאטס אז איך זאל דארפן מורא האבן אז מיינע קינדער. ברסלב איז very popular on podcast, פיני? Yes, ווייל מ'קען connect ן דערמיט. ס'דא וואס צו רעדן. ס'דא וואס דיך איבערצוגעבן. אנדערע זאכן איז עכט נישט דא וואס איבערצוגעבן. Really, אז דו ביסט נישט אויפגעוואקסן דארטן. זאלן גיין צו די טעכנעלאגיע, קומען מיינע קינדער מיך משוגע מאכן, טאטי פארוואס האסטו אזעלכע זאכן? דאס איז ווען דו ביסט געווען דארטן אדער? ניין דאס איז יעצט. טאטי, קיצור זיי זיי. וויאזוי מעג א קינד גיין צו די טאטע על פי על דאס און פארהאלטן א טאטע? איז נישט דא אן הלכה אפילו דיין טאטע איז wrong אין public טארסטו אים נישט זאגן אז ער איז wrong? אה? אין אמעריקע וואלט דאס נישט פאסירט? כ'קען דיר נישט זאגן. כ'האב אבער, איך זאג אייביג כ'האב צוויי sets, כ'האב צוויי sets קינדער. כ'האב קינדער פון פאר איך בין געקומען אויף ארץ ישראל, כ'האב קינדער פון נאכדעם וואס איך בין געקומען ארץ ישראל. צוויי sets קינדער. אלע. Of course גייט מען זען א חילוק. מיינע קינדער חשוב'ע קינדער, געשמאק. אה, קודם קודם secure ט ער זיך. און איך בין אויך געווען א קינד נישט ארץ ישראל. אבער ברוך השם אז איך זע א גרויסע חילוק אין די קינדער וואס זענען יא אין ארץ ישראל. נישט חס ושלום ווייל מיינע קינדער פון אמעריקע וואס קענען דאס הערן, יא? נאר נישט מיינען חס ושלום אז איך. וויאזוי גייען זיי עס הערן? זיי האבן דאך נישט קיין smartphones. טאטע האט אייך ליב. טאטע האט אייך. טאטע האט אייך ליב. ליב, ער זענט חשוב'ע קינדער און ער זענט. ס'איז funny ווייל מענטשן וואס האבן ארויסגע move ט פון וויליאמסבורג און זיי האבן גע move ט let's say צו עירמאנט אדער זיי האבן גע move ט צו פאמאנא אדער זיי האבן גע move ט צו טאמס ריווער but זיי האבן גע move ט let's say halfway in middle of their life און יעצט האבן זיי אנדערע קינדער, קען מען זען די חילוק צווישן די adults וואס זענען נאך געוואוינט אין וויליאמסבורג, זיי האבן נאך געוואוינט אין מאנרא, און די נייע קינדער, זיי רעדן שוין ענגליש, זיי האבן פיאות אויף די אויער, אדער whatever, די גליטשער. ממש איך קען נישט גענוג דאנקען די אייבערשטער פאר יעדע קינד באזונדער, אבער די level פון חינוך, די. וויגי ס'איז נישט אזוי טיף? אה יא איך ווייס, איך בין נאך אין די קליינע kiddie pool, ווארט ביז מ'גייט אנהייבן ווערן טיף, CG. Level פון ישיבה, אז רבי, ס'איז, איך האב עס נישט געהאט אין חוץ לארץ. זיי עס, נעם עס מער אראפ, למעשה. גארנישט, וויאזוי מ'לערנט קודם. תלמידי חכמים, איך האב קינדער וואס וואקסן אויף תלמידי חכמים, וואס זיי, וואס אין אמעריקע וואלטן זיי נישט געהאט די געלעגנהייט, קיין סאוויעט ארץ ישראל, און ס'קען אויך זיין ווייל מ'ליגט ווייניגער אין שטותים. מיט דעם מער מחשיב תרח? יא, וואס טוט מיין זון ווען ער וויל עפעס טון וואס די ישיבה לאזט נישט? ברוך השם איך בין מיט אים אויף איין page, אויף איין דף. יא יא. וואס ער טוט, ער call ט מיך אן טאטי, ס'איז דאנערשטאג, איך פלי אריבער אויף מירון. מיינע מושגים, האלא. שוין. זעסט וואס איך וואס איך. דאס איז טאקע דא אין ארץ ישראל וואס איז נישט דא אין אמעריקע. איך געדענק די אמעריקאנע cousins פלעגן אייביג complain ען אז ווען מען פארט אויף ארץ ישראל נעמט מען דיך צו קברים. ווען די Israelis קומען דא צו אמעריקע וויל מען גיין shopping. איך געדענק איך האב אמאל געמאכט א joke אז ווען זיי וועלן אנקומען נעמט מען זיי נעמען צו קברי צדיקים דא. But אין ארץ ישראל איז דא מער די מען גייט א גייט צו מירון, מען גייט צו שמעון שמעון הצדיק אדער אנדערע פלעצער, מער connected צו די spiritual זייט פון אידישקייט וואס איז נישט דא אין אמעריקע. גאנץ פיין. ניין איך זאג אים שטילערהייט, ביסט זיכער אז די ישיבה גייט נישט וויסן? ניין ער איז זיכער, אבער דו ביסט, דו האסט מיך געפרעגט פריער עפעס אנדערש און זעמער אריינגעפארן אין ערגעץ אנדערש. וואס האב איך דיר געפרעגט? האסט מיך געפרעגט ווי איך בין אויפגעצויגן געווארן. אויף וואס איז אויפגעצויגן? האסטו געזאגט אז דו ביסט אויפגעצויגן געווארן אין סאטמאר. און איך האב געזאגט כל דבר נספור מהפכו. יא, אה, דאס. So די כל דבר נספור מהפכו ארבעט אזוי, ווען דו ווילסט זייער שטארק, ס'ארבעט נישט ביי יעדעם, but אין זייער אסאך situations ארבעט עס, אז ווען דו ווילסט זייער שטארק דיין קינד זאל עפעס טון, ווי מער דו גייסט אים שטופן יענץ צו טון, אלץ מער גייט ער עס נישט וועלן טון. יא. די מאך א ברכה הויעך. ס'ווערט מיט לחץ, ס'ווערט מיט pressure. יא, און אויך איז דא א נאטור פון מענטשן, זיי ווילן פילן א געוויסע פרייהייט, ס'איז א זייער א subconscious זאך, ס'ליגט טיף באגראבן אין א מענטש. איז איז איך בין אויפגעצויגן געווארן. By the way, קינדער ווילן push ן די boundaries, so די מער דו זאגסט זיי ניין, די נענטער לייגסטו די boundaries, ווילן זיי עס surpass ן. אזוי וואקסט מען, אזוי זעט מען וויאזוי life גייט, מען push ט א גאנצע צייט. מען touch ט די gas רענטש, אה, okay, דא טאר מען נישט גיין, מען try ט דארטן, מען try ט דארטן, so אז די טאטע זאגט ניין ניין ניין, וויל מען יא יא יא, so, מען דארף זיין smart about it. מיט zero connection צו ארץ ישראל. איך. Family Beat זאגט ס'דא פיינע פלעצער צו גיין, I'm sure, I'm sure, ארץ ישראל איז fun, I'm just saying the idea. איך blame נישט קיינעם, איך זאג נישט איינער איז שולדיג פאר עפעס, ס'איז די מציאות. ס'נישט נאר אלס חוץ לארץ, Blame יא, blame יא. סאטמאר ארץ ישראל. אלס סאטמאר, אין חוץ לארץ איז דא אסאך, יא. און פארקערט, איך האב אסאך מאל חברים וואס קומען דא, ס'איז ביי זיי אזוי, איך מיין נעמער אין תאילאנד איז ביי זיי כמעט די זעלבע זאך. יא. זיי קומען דא ווייל דא איז דא אידן און דארט איז restaurants און דא איז דא מירון, קברי צדיקים. יא, יא, קומט צו ערנסטע זאכן. אבער דער נושא פון ארץ ישראל. ס'איז געווארן ביי זיי ממש. און זיי כאפן עס נישט, זיי זענען ממש נישט מחובר צו די ענין וואס הייסט ארץ ישראל. און בצדק, איך האב נישט קיין און טענות. ס'איז funny ווייל מ'זאגט א גאנצע צייט אין דאווענען און בענטשן און די א גאנצע צייט זאגט מען אז מ'וויל נאר אנקומען אויף ארץ ישראל. דאס איז אויך די פראבלעם פארוואס מ'האט נישט אויסגעלערנט קיין לשון קודש slash עברית פאר די קינדער. די קינדער דאווענען, מ'וויינט און מ'טוט און די האבן נישט קיין אהנונג וואס זיי זאגן. זאגט מען עס נישט א גאנצע צייט מ'וויל אנקומען אויף ארץ ישראל, hopefully די יאר וועט מען אנקומען, מ'זינגט לשנה הבאה, all that thing. ווי זאגט מען? מ'זינגט פיינע לשנה הבאה אין, וויאזוי הייסט דאס? אין מעקסיקא אדער אין somewhere else, אין פערו. ווייל זיי זענען ארץ ישראל, זענען זיי מדינת ישראל. זיי זענען די מדינה, זיי זענען נישט די לאנד וואס דער באשעפער האט אונז געגעבן. לאז אפ די אלע פריי, לאז אפ ביבי, לאז אלעמען. מציאות הדברים איז אז אידן אין חוץ לארץ, אסאך אידן אין חוץ לארץ, נישט יעדער, אסאך אידן אין חוץ לארץ האבן zero קשר מיט ארץ ישראל. יעצט אסאך פון די אידן וואס האבן נישט קיין קשר גייען זאגן אוודאי האבן מיר אונז א קשר, וואסערע קשר האבן מיר אונז? אז ווען משיח וועט קומען, אונז בעט מיר די אייבערשטער אז משיח זאל קומען. בקיצור ווען משיח וועט קומען וועלן זיי האבן א קשר, יעצט האבן זיי און זיי גארנישט. רעדן אויכעט אז די ארץ ישראל וואס איז יעצט דא איז בכלל נישט די ארץ ישראל פון וואס מען רעדט, ס'איז עכט נישט קיין גרויסע חילוק אבער די אלע זאכן, די און מציאות ס'איז נאך הדברים איז. אז אין גלות מיינט דאס נישט ארץ ישראל, איי אלע צדיקים איז געווען פארקערט. שוין, איך וויל נישט אריינגיין, איך וויל נישט אבער אריינגיין אין די נושא, אבער ווייל איך די. וויל יא זאגן. ער דארף watch ן נישט אריינצוגיין אין די נושא ווייל ס'גייט against certain היינטיגע רעבעס. האבן נישט די אמאליגע רעבעס גע strive ט אנצוקומען צו ארץ ישראל? איז נישט געווען. כ'דענק שוין נישט זיין נאמען. זיי האבן אלע גע strive ט אנצוקומען. דער בעל שם, זיין תאווה איז געווען צו ארויפקומען. יא אבער זיי און ער איז טענה'ן געקומען. אז דער בעל שם איז נישט. Lag issues? אוי וויי. What's happening? געווען קיין ציונים. אה, עס איז נאכנישט געווען די מדינה. זאג איך, איז נעם מיין זיידע, ר' וועלוול. גוי רעדט אידיש. דו דערמאנסט מיר פון די meme. וויאזוי זי זאגט, don't come. און מ'הערט טראמפ די נעקסטע, I'm gonna come. וועלכער א ברסלב'ער איד, מיין עלטער פעטער רבי יעקב מאיר שעכטער, מיט זיין טאטע רבי דוד זאל קומען געווען טיען טאג אין כותל, אינמיטן טאג געקומען, זיך אויפגעשטעלט א מדינה. דו מיינסט אז רבי דוד שעכטער האט עס אינטערעסירט? ער האט ער האט ממשיך געווען צו קומען דארט, ער האט ממשיך געווען צו קומען ווייל ער דארף קומען וואינען, אייבישטער בוי שוין די בית המקדש. שוין, קיצור. נאר איינער קוקט דאס אן אז ארץ ישראל איז היינט די מדינה. יא. איך האלט אז ער איז מער מודה אז ס'איז דא א מדינה. איך קוק אז אן. מ'זאגט דאך היינט א היי איז נאר די מזרחיסטן מיט סאטמאר וואס זיי רעדן זיי פון היי. אינטערעסירט פון דעם. יא. אבער קיצור, וואס איך זאג איז, איך וויל אזוי זיך. זאג איך פון נעמען, איך דערמאנסט מיר, ס'דא מענטשן וואס נעמען געלט פון די מדינה, ס'דא וואס נישט. ס'דא עכט א זאך וואס איז אנדערשט, וואס איז ביי אונז אין כלים מתמידים. אזוי איז געווען אמאל. מ'גנב'עט פון די מדינה וואס מער. זאגט ער איך בין נאך אסאך ערגער, אסאך, איך בין נאך שטארקער ווי די קנאים, איך בין נאך שטארקער, איך גנב'ע פון זיי וויפיל געלט איך קען נאר. שוין. פיני דזשי זאגט if you study ברסלב ספרים it's hard to with סאטמארע שיטה. מען לאזט אפ די סאטמארע שיטה. Meaning, מען just באטראגט די קליידער, מען change ט זיך נישט, but we don't really, they don't really belong there anymore. Mentally זיכער נישט. איך comment נישט אויף דעם. אויף דעם האב איך נישט וואס. What's די סאטמארע שיטה? You take away the A. ס'איז נישט דער נושא דא, אונז האבן נאך קינדער אין ישיבות. A? מ'דארף ממשיך זיין. יא. נו האסט זיך בארייצט? ס'רעדט צו דיר קעיף פאר דיר אין ארץ ישראל? אוה, פאר דעם בין איך דא. איך וויל אייך זאגן, ס'איז דא א חבר מיינער אסתר, רב שיע געט וואס ער דא דארט די אפשן. פאנג אן צו טון שטיינער. איך פאנג אן פון. number, כדי זאלסט קענען connect ן מיט אים, לאמיר ממשיך זיין ווייטער. אין ארץ ישראל, איך פאנג אן פון ווי איך גיי און ווי איך שטיי אין די תורה רעדט מען פון ארץ ישראל. משה רבי יא אריין אין ארץ ישראל נישט אריין אין ארץ ישראל, צו איך גיין זוכה זיין צו ס'גייט געדויערן 40 יאר מיט ארום יסורים ביזן אנקומען, אבער וואס איז ארץ ישראל? יא. וואס איז די כיסופים אויף ארץ ישראל? איז ביי מיר אריינגעגאנגען אין קאפ אגב דאס אז איך בין געבארן געווארן אין ארץ ישראל האב איך עכט נישט וואס דאס געהאט, ווייל איך בין שוין דא. און ס'איז א חידוש אז דו כאפסט עס. ס'איז צוגעוואוינט. אין אדם מכיר בניסו. עפעס אזוי, ארום און ארום. יא, אין בעל הנס מכיר בניסו. קיצור, יעצט. ס'איז נישט דער סאטמאר שיטה וואס איז אמאל געווען. אמאל האט מען געהאט אזא fight, מ'האט זיך געבינדן אויף זאכן און די חברה ריקן זיך נישט אוועק. And but די וועלט ריקט זיך. So it's falling apart. מיט ארץ ישראל. מען געט zero האניג, מען געט zero taste אין די מויל. So ווען מען pick ט אויף א צווייטע אין וויאזוי הייסט עס? ווי ברסלב, אה, פילט מען די love און מען בלייבט דארטן. האסטו געפילט אז. וויבאלד ארץ ישראל וואס איז אזוי שטארק אריינגעלייגט אין די תורה, און ס'דא מענטשן ליידער וואס זענען זייער נישט מחובר מיט עס, זענען ממש disconnected, מנותק פון די ענין ארץ ישראל. פארוואס? ווייל דער לעבן פארט, אלעס גייט, ער איז געבוירן געווארן אין א אנדער פלאץ, ער ווייסט סיי ווי דער נישט. לעבן פארט, און סיי ווי דאס איז נישט געווען זיין חינוך קיינמאל. ממילא, און אמאל איז געווען וואס דער חינוך טוט ער? פארקערט אפילו. אמאל געווען דער חינוך פארקערט. So, ער קומט אן צו די פלעצער אין די תורה, וואס טוט ער מיט דעם? קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט דעם. וועגן דעם האט מען נישט אויסגעלערנט קיין לשון קודש אדער Hebrew. און ס'איז just פארט. מען just בלאבלט איבער, וידבר השם, און דער אייבערשטער האט גערעדט, וידבר השם, דער אייבערשטער, און that's it. מ'פארט. איז דא א עצה? קיינער ווייסט מ'שטופט נישט. עס ארויף. Exactly. אוי, מ'פארט. דאס איז העכערע זאכן. עס איז העכערע זאכן. ס'איז גארנישט, יא, ארץ ישראל. אוי, פארשטיי איך דיין הקדמה. ארץ ישראל איז עפעס א העכערע זאך, ס'איז על פי קבלה. אהא. ארץ ישראל איז עפעס א ענין. פאר גרויסע צדיקים. פאר גרויסע צדיקים. צו ווען משיח וועט קומען. דו פארשטייסט די בעל שם טוב? דו האסט מיך געפרעגט פריער די בעל שם, דו פארשטייסט די בעל שם טוב? וואס מאכט דרייסט א קאפ? אוודאי די בעל שם טוב. רבי נחמן ברסלבער, okay, די וואס די צדיקים האבן אינזין געהאט, וואסערע כוונה זיי האבן געהאט, וואס ווי קומסטו אריין אין די גאנצע בילד? איי זיי האבן גערעדט א גאנצן טאג פון דעם, שוין זיכער. ס'דא די, ער זאגט אזוי ווי ס'איז העכערע זאכן, איז געווען אמאל א joke, נישט קיין joke, איינער זאגט שבת צינדט ער נישט אן קיין שום, אפילו נישט א פונק פייער. דאס איז וואס האט די תורה געמיינט. יעקב האט געקושט רחל, העכערע זאכן. און די אנדערע מענטש זאגט, ניין, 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 יעקב האט געקושט רחל, ס'איז געווען פיין. פייער, אה, העכערע זאכן. העכערע זאכן, די תורה. יונתן, יונתן קאפ, hello and welcome. New name, ווי טשעקסטו אריין? משה רבינו רעדט אויך פון דעם, יא. יא, hello and welcome. אבער אויב דו גייסט צוריק אין history יא געווען, אלע יאר איז געווען למשל א מ'העלפט ארץ ישראל'דיגער נאך ביז היינט. יא, אבער זיי זענען צובראכענע אידן. אה, מ'העלפט ארץ ישראל'דיגער בכלל יא, אבער זיי האבן נעבעך נישט קיין פרנסה, זיי זענען נעבעך דארטן stuck. אבער בזמן הגמרא, איך מיין אין גמרא אליין שטייט אז מ'דארף געבן פאר ארץ ישראל'דיגע מער, אז מ'זאל נאר דעמאלטס האבן זיי שוין יא, אבער דעמאלטס איז געווען א שטייט נישט ווייל זיי האבן געווען רחמנות'דיגע. יא, זיי די, מ'דארף געבן פאר יעדע איד וואס איז צובראכן, ס'איז דא אפילו מעשה פון סאטמארער רבי וואס ער האט געהאלפן פאר פאר ארעמע אידן, אפילו וואס זענען געווען פארכאפט אין ציונות. יא, אבער ס'איז נישט פונקט אזוי ווי דו זאגסט, ווייל ווייל אויב דו גייסט למשל אין אמעריקע, איך מיין איך דריי זיך גאנץ אפט דארטן, קען איך זען אין ווילאמסבורג, צובלוטיגטע ארימעלייט, און מ'וועט העלפן שנעלער פאר ארץ ישראל'דיגע ארימאן ווי פאר ארץ יא, ווייל ס'איז דא א סגולה פון רבי בעל הנס, אלקא דמאיר ענני. אה, וואס דאס איז דווקא פאר ארץ ישראל. בקיצור. געב אזא קוק די שמייכל וואס ער זאגט ווען ער געט זיך א רוף אן, אה ס'דא אדער דאס, אלקא דמאיר ענני. קען זיין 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 מויל ווערט אזוי happy. יענקי טי. Hello and welcome. ארימאן ווי פאר ארץ יא, ווייל ס'איז דא א סגולה פון רבי בעל הנס, אלקא דמאיר ענני. אה, וואס דאס איז דווקא פאר ארץ ישראל. בקיצור, יעדער איינער, נאכאמאל, די אונטערשטע שורה איז, די bottom line. די bottom line פון העלפן פאר א צווייטן צו נישט, וועם מ'העלפט מער וועם ווייניגער. נישט די bottom line, הא? צוביסלעך. אבער די bottom line וועם מ'העלפט מער וועם מ'העלפט ווייניגער איז. פארוואס? די זעלבע די זעלבע reason פארוואס ווען איינער האט נישט אין זיין dialect צו זאגן לחיים זאגט להיים. ס'איז just א different וועג פון רעדן. א different muscle וואס זיי האבן נישט developed. אה, דאס איז באשערט, אבער ס'האט צו טון ווער די שנארער איז. אויב איינער מאכט א גוטע דזשאב פאר דעם צוועק, גייט ער מאכן מער געלט, איינער מאכט א גוטע דזשאב פאר דעם צוועק. מען געט געלט ווען די הארץ, ווען מען קען מאכן די הארץ וויינען, וועגן דעם ווען מען מאכט א dinner, חי Lifeline אדער whatever, לייגט מען ארויף א קינד וואס האט cancer מיט sad music, אז די הארץ ווערט jelly, פליעט ארויס פון די בערזל געלט. ס'איז דא אסאך א שטארקערע. ס'איז דא, ווייל אין אלע דורות האט מען זיך געפירט צו העלפן פאר אידן אין ארץ ישראל. און ס'האט א געוויסע, און ס'האט א געוויסע דעט. איך געדענק ווען איך בין געווען א קינד, די אידן גייען דאך נעבעך דורך אזעלכע נסיונות וואס אונז קען מען נישט משיג זיין אפילו וואס די נסיונות די אידן גייען. אוי, רוחניות אפילו. אין רוחניות, נאר אין רוחניות, יא. און זיי האלטן זיך אזוי פעסט מיט אידישקייט. איך האב אפילו זיי געזען. וואוינען אין א וואס איז דא אזא איך האב געזען אין א טרייפע שול, מדינה. איך האב געזען אין א שול, איך וויל נישט זאגן וועלכע שול אין קרית יואל, איך האב געזען אין א שול. וועלכע שול אין קרית יואל? א פרסום, advertisement פון א organization וואס העלפט אידן ארויסגיין פון ארץ ישראל. איך קען דיר נישט גלייבן. איך זאג דיר צו איך האב עס געזען דארט. ער קומט ראטעווען אידן ער קומט ארויס פון ארץ ראטעווען ישראל? אידן ארויס פון ארץ ישראל, און ער האט גענומען אלע גרויליגסטע pictures וואס ער האט געקענט נעמען פון ארץ ישראל. כ'האב א חבר, כ'האב א חבר, קען זאל אוועקגיין? נע, איך וויל זאל ער אוועקגיין. גוט. ווער מיין חבר? איך בין היינט נישט גוט מיט אים. און ווילסט ער זאל אוועקגיין? די organization ארבעט נאך? איך ווייס נישט אז ער האט דעמאלטס געארבעט. וואי, ס'איז א שאד. אבער בקיצור, די אונטערשטע שורה איז אז מען disconnect דיך. יא, ווייסט מען disconnect ן? יא, יא, מען שטופט עס ארויף, דורכן ארויפשטופן. אזוי אזוי איז די מציאות. איך האב אנגעהויבן צו לערנען, און איך האב אנגעהויבן צו פרעגן א שאלה. איך וויל וויסן צו ס'איז א עכטע זאך ארץ ישראל, צו ס'איז נאר אפי' קבלה. די גאנצע תירוץ פון דעם אבער אלס א העכערע זאך. א מזל ער האט אריינגעקוקט אין דעם, ווייל איך זעה אז ער obviously איז ער אנגעקומען צו א conclusion אז מ'דארף זיין אין ארץ ישראל און ער איז אין ארץ ישראל. ווייל שטעל דיך פאר ער גייט ווען אריין אין א different topic, וואלט ער ערשט געוואוינט אין Bahamas. יא, עס פלעגט קומען אויף אמעריקע אידן פון ארץ ישראל, משולחים, אזעלכע וועלוועלס קומען פאר פרנסה, דו מאכסט דאך דו מאכסט דאך massages פאר אידן אין אמעריקע. און איך זאג דיר, ס'איז funny וואס איך זאג דיר יעצט, עס מאכט נישט קיין sense. ממש אנטשולדיג אז איך שטער דיר אבער. יא יא, דו שטערסט טאקע. איד ווי וועלוול, ס'איז funny וואס איך זאג דיר יעצט, עס מאכט נישט קיין sense. איך פלעג טרעפן א איד ווי וועלוול אין בית מדרש, א פשוט איד, זעט אויס ער קומט פון ארץ ישראל, פלעג צוגיין צו אים און פרעגן, ווען ביסטו געקומען? אויב האט ער מיר געזאגט ער איז געקומען, ער האט גע land עט היינט צופרי, און איך האב געזען ער האלט נאך פאר די shower, פלעג איך אים אזוי ווי סתם אנכאפן. איך האב געפילט איך כאפ עפעס אן פון ארץ ישראל. אה, ממש אזוי? ממש אזוי. ווייל איך איך האב געלייגט א status לעצטנס אז איך בין דא אין אמעריקע און ס'מורא'דיג אז אפילו איך בין שוין. איך בין נישט זיכער וואס די topic איז, but איך מיין די גאנצע topic דא איז ווי איינער אמעריקאנער, specially א מאנראוער, קרית יואל'ער, וואס איז געפארן צו צו איזריעל, און usually הערט מען נישט אזעלכע זאכן. ס'איז דא very few. גוי רעדט אידיש האט ער געשריבן די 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 quick pay פון יענע organization. צוגעוואוינט, מענטשן האבן זיך שוין צוגעוואוינט צו מיר אז איך קום אפט, און ביז היינט קומען צו מיר יעדע מאל מענטשן שלום עליכם, צו האסט ביסט מסודר מיט א ניין, דאס דירה, איז אז וועלוול איז א unique זאך, ס'איז א ניין special ניין day. איך זעה עס איך זעה עס פאר אלעמען, איך זעה עס פאר אלעמען, ווייל איך בין עכט א unique דא, און איך קום דא און קיין איינער זאגט מיר נישט oh אזוי ווי welcome די to וואס זענען געבוירן אין ארץ ישראל, מ'כאפט קיין איינער נישט זאגט מיר וואס נישט שכוח אויף אהיים קומען, גארנישט, ווען מ'פרעגט מיר ווען פארסטו צוריק, פארשטייסט? ס'איז דא גאר א ווארעמקייט פאר מענטשן וואס קומען פון ארץ ישראל. יא, ברוך השם. און ס'גייט האסט ווערן מער ממש און מער. געפילט א זכיה צו. Hold on, what was that? קייט פאר מענטשן וואס קומען פון. אה, געדענקסט at the beginning איך האב געזאגט אז ס'דא מענטשן וואס מאכן אזוי מיט די מיט די vape? Holy schnagel dizzle. נישט כח אויף אהיים קומען גארנישט, ווען מ'פרעגט מיר ווען פארסטו צוריק, פארשטייסט? געב א ס'דא קוק. גאר א ווארעמקייט פאר מענטשן וואס קומען פון ארץ ישראל. יא, ברוך השם. און ס'גייט האסט ווערן מער ממש און מער. געפילט א זכיה צו אנכאפן. יא. כ'פלעג. און ער האט געפילט א זכיה צו אנכאפן צוריק דיינע געלט. איך פלעג קוקן אויף אים, איך פלעג. ברוקלין זאגט נעבעך he fell through with the devil. דו ווייסט וואס דו האסט? איך פלעג פרעגן דעם מענטש, א איד פלעגט ארויפקומען צו מיך נאך געלט, ער פלעגט זיך אויספאקן זיין פעקל צרות, איך האב אים געפרעגט, דו ווייסט וואס דו האסט? דו ווייסט וואס ס'מיינט אז דו וואוינסט אין ארץ ישראל? איך בין פון מאנרא און היינט אין ארץ ישראל, Family B, דאס ביסטו? אה? אה? דאס פרעג איך, ווי האט דיר די זאך פאסירט? יעצט רעדסטו איך האלט שוין. אינמיטן זאגן, איך האלט אינמיטן זאגן, okay? So איך האב געשפירט אלע יארן ס'ווען ארויפגעשטופט, און איך איך געדענק, איך בין אסאך ארום געפארן אין אמעריקע און אנדערע לענדער, און איך האב מיך געטראפן. איין רגע, איך דארף נעמען א break דא פאר א second, Human mother nature, so give מיר א second, I'll be back in a second. Alright. Hold on, hold on. We back. אין די airports אסאך, און איך דענק איך פלעג walk ן מיט מיין ווייב אין די airport אין JFK Kennedy airport, איך האב אריבער גע walk ט איין gate נאך א gate, איך דארף אנקומען צו א gate ווייס איך ווי ווייט, אינמיטן זעה איך תל אביב, א שורה פון אידן, און איך פלעג קוקן, איך פלעג מיך, איך זאג דיר באמת, ס'איז funny נישט אלס וויאזוי תל אביב, אלס די אידן. נישט אלס תל אביב, תל אביב איז אויך ארץ ישראל, ווייל. נישט זיכער. ניין, תל אביב. תל אביב מיינט צו זאגן אז ער פארט אויף ארץ ישראל. יא יא יא. איך מיין צו זאגן ארץ ישראל. איך פלעג מיך שטעלן, אויב איך האב נאך געהאט צייט פאר מיין flight, פלעג איך מיך שטעלן ביי די וואנט און קוקן אויף די אידן וואס גייען זיין 12 שעה ארום אין ארץ ישראל. כיסופים ביסטו משוגע, איך זע, עס גייט משוגענע כיסופים. איך האב נישט געקענט, און איך האב נאך קיינמאל נישט געזען. איך מעג זאגן אז דו האסט טרערן אין די אויגן? א וואס? דו האסט טרערן אין די אויגן, דו ביסט זייער emotional יעצט. Okay. יא, איך האב געהאט כיסופים פון דעם, יא. איך בין געווען אין ארץ ישראל איין מאל פאר דעם, ווען איך, פאר מיין בר מצוה, מיין טאטע איז געווען זייער נאנט מיט ר' משה ארי' פריינד עליו השלום, אה, דער עולם פלעגט און קומען פאר זיכער. פאר מיין בר מצוה האט מיך מיין טאטע גענומען פאר א נסיעה פון 10 טעג אין ארץ ישראל ביי ר' משה ארי' זייער פריינד. שיין, 10 טעג. אבער דו ווייסט וואס? איך האב נישט קיין איין מאל געהערט אין יענע נסיעה די גרויסקייט פון קומען אויף ארץ ישראל. איך האב געהערט די גרויסקייט פון ר' משה ארי' פריינד. אהא. און איך האב געהאט די זכי', איך בין געווען חנוכה, איך האב געשפילט דריידל מיט אים. ס'איז מערדיג וואס דו זאגסט bother ט מיר היינט, איך וואוין אין ארץ ישראל און ס' bother ט. וואס גייט פאר? וואס גייט פאר? What's happening? ווייל איך האב די חברים וואס קומען, כ'האב דאך זיכער געזאגט, לא מדבר אליהם, ס'רעדט נישט צו זיי. ס'רעדט צו זיי צדיקים, קברים, of course, מקובלים, מקבלים. אויב ס'העלפט. ס'העלפט, ס'העלפט פאר די נערוון, דאס איז זיכער. Wow האט ער גוט געזאגט יעצט. ער זאגט basically די placebo effect. אז ס'העלפט אפילו placebo, דו גייסט אריין צו א מענטש, מ'זאגט אים, oh ער איז א באבא, ער געט דיר א ברכה, walk ט שוין אהיים. אבער וואו איז די, איך בין דא אין ארץ ישראל! מיינע זכרונות איז איין טאג האט מען געמאכט א נסיעה קיין מירון צפת טבריה, געגאנגען צו קברי צדיקים. אויסער דעם, יעדן טאג איז מען געזיצן ביי ר' משריה. מורא'דיגע זאך. איך האב געשפילט, זיכער, איך האב ס'איז געלט, איך האב געשפילט דריידל, איך האב גוטע זכרונות, איך האב געשפילט דריידל מיט אים. אהא. ער איז א גרויסער איד, וואס רעדסטו? איך געדענק ער האט געדארפט דווקא א האלצערנע דריידל. פארוואס? איך מיין א בני יששכר איז דא עפעס א ענין אויף א האלצערנע דריידל. אזוי מיין איך. און אויך האט ער האט ער האט ער מקפיד געווען צו דרייען אויך פארקערט. אה, דארף אזוי. דאס איז דאס איז ווייל דו ביסט א קינד. האט געהאט א קינד. ניין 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 ניין. סוף פון די שפיל, ס'איז געווען זאת חנוכה, און ער האט זיך מ'האט זיך דערמאנט ער האט נאכנישט געשפילט קיין דריידל, מ'האט צוזאמגענומען אפאר אידן, איך בין העכע אויך זאכן, העכע זאכן. ס'איז צווייטע בני יששכר עפעס עניינים אויף דעם. בקיצור, נישט נישט משנה. איך זאג אבער, איך האב זאגסט אז מ'האט איך האב נישט גארנישט איך האב גערעדט. נישט געשפירט איך בין געווען אין ארץ ישראל. בערך. וואס הייסט? איך ווייס Obviously איז ער נישט פארוואס? געווען. ווייל מ'האט גערעדט פון איין זאך. מ'האט גערעדט פון די צדיקים וואס מ'פארט צו זיי, פון רבי משה ארי' פיין. נישט דער מושג איך האב קיינמאל נישט גערעדט פון דעם. פאר בערך, איך ווייס נישט, פופצן, זיבעצן, אכצן יאר צוריק. יא, 17 יאר צוריק. איך האב א טאכטער. וואס איז געווען איין יאר אלט איז זי מיטגעקומען, וועגן דעם געדענק איך יא, זי איז יעצט דעמאלטס האסטו אכצן געפארן און א א האלב. צווייטע מאל? דעמאלטס איינמאל אלס קינד און איינמאל דעמאלטס, אבער בערך אכצן יאר און צוריק. דעמאלטס האסטו שוין געהאט די כיסופים? יא, איך האב געהאט די כיסופים, איך האב יארן וואס איך האב עס נישט געקענט ארויסברענגען מכח אל הפועל, איך האב מיך נישט געקענט זען פארן, איך ווייס פארוואס האסטו געהאט די כיסופים? ווייל איך האב ווייל דו האסט געלערנט געזען. איבעראל און איך האב געוואלט זען צו דאס איז א זאך וואס איז אויכעט אזוי ווי א לולב מיט א ממשי, אתרוג, מיר קענען עס איז סטאפן, אויך ס'איז ווי א א אמת'ע מצה, זאך. אהא. איך האב געוואלט וויסן צו ס'איז טאקע נאר די. עכטע זאך אדער ס'איז א זאך וואס מ'קען ממש יא. סטאפן? און איך. That should show you ווי ווייט די, איך וויל נישט זאגן די ווארט סאטמאר, but happens to be ער איז סאטמאר און ער קומט פון וויליאמסבורג און מאנרא, so גיי איך זאגן סאטמאר, but I don't mean them specific, ווי ווייט מען איז פון די גאנצע idea פון אידישקייט אין ארץ ישראל. קוק ווי ער זאגט, אתרוג okay, ארץ ישראל איז עפעס אזא אן idea, Isn't that a shame though? פאר טויזענטער יאר, פאר הונדערטער יאר האט מען געוואלט אנקומען נאר אויף ארץ ישראל, יעדער איינער האט א גאנצע צייט נאר געוואלט אנקומען, מען זאגט א גאנצע צייט מען וויל אנקומען, מען גייט אנקומען, משיח העט קומען, מען העט אנקומען, און היינט קען מען גיין, קיינער גייט נישט, מען איז okay, מען וויל בלויע lights, seven man band ביי די חתונה, you know what I mean? איך האב גענומען אמאל 2 וואכן, 10 טעג, מען גייט פארן פאר ווי אויף אלט? פאר וויפיל יאר צוריק? Thank you, אלעס גוטס. פון 18 יאר. By the way, ענק זענען דא, אלעס גוטס זאגט like די stream. אכצן אהאלב יאר האב איך א טאכטער, וואס זי האט זיך אויסגעלערנט walk ן ביי יענע נסיעה. איז זי מסתם. מסתמא 2 יאר, א יאר ניין, א יאר, יא. בערך 17 יאר צוריק. געווען איז דאס בערך 25 יאר אלט. איך בין יעצט 45, 46, 46 minus 17 איז יא בערך 29. אה, דאס איז נישט דיין ערשטע טאכטער איז דאס. ניין. בקיצור. בערך 29 יאר צוריק. האסטו געווען דעמאלטס? יא, כ'בין געגאנגען מיט מיין ווייב. האסט דעמאלטס געווען. כ'בין געזיצן מיט א איד און. רגע, דעמאלטס האט געהאט די כיסופים, וואס מאכט מען אז דו פארסט? דו מוזט דאס זען, טאמער ס'איז א זאך איך דארף וואס פארן, יא. Okay. מיט די גאנצע משפחה אדער אליין? נאר מיט מיין ווייב מיט די baby. וואלסט שוין צו מבאר זיין פארדעם, וואס איז דאס? איז נישט דאס די גאנצע משפחה? פארט אסאך אויף ארץ ישראל, ער הייסט יענקי ספרין, ער איז געווען א חבר מיט מיך דורך ביזנעס whatever, איך האב אים געזאגט איך פאר אויף ארץ ישראל, איך האב נישט קיין אהנונג גארנישט, מאך מיר עפעס א פלאן. יא, אבער ס'איז דאך אסאך חששות, ווי האט מער, ווי גייט זיין דארטן, וואס גייט זיין דארטן. יא, איך האב נישט געוואוסט וואס צו טרעפן, וואס איך גיי טרעפן, וואס, מאך מיר עפעס א פלאן. האט ער מיר געמאכט א שיינע פלאן, ער האט מיר צוגעשטעלט איינעם, חנניה ערמאן, קענסט חנניה ערמאן? פון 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 נקודה טובה. נקודה טובה קען איך נישט, איך בין שוואך אין נעמען. שוין. גיבסט מיר איין אין קאפ אז דו הייסט גאטליב, האט מיר געדויערט צייט. אז וואס גאטליב? וואס? גוט, that was good. זאגט ער מיר איך געב דיך חנניה ערמאן, חנניה ערמאן היינט איז ער א איד וואס ער טוט אסאך, ער האט הונדערטער תלמידים און און ער טוט אסאך צו העלפן, טוט אסאך אויף, אבער דעמאלטס האט ער נאך געווען אנגעפאנגען און האט נאך געקענט use ן אפאר דאלער אויך, און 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 ס'איז געווען בין הזמנים. איך גלייב נישט ער וואוינט אין צפת. I would say ער וואוינט מער אין Jerusalem. אזוי ווי אלעס גוטס פרעגט. היינט, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט דו קענסט אים, אזא נסיעה ווי ער האט מיר געמאכט היינט וואלט מסתם געקאסט מינימום 20,000 דאלער. ממש אזוי. ער איז א פאפערע מענטש. וואס האסטו געווען? דערצייל מיר, וואס האסטו געווען? חנני אויב דו הערסט עס. מאך נישט קיין בושות. יא, בקיצור. ער וואלט צו charge ן 20,000 דאלער, און מיר קענען אים צוריקבעטן אביסל געלט אויך. האסט דעמאלטס געצאלט pennies? כ'האב מורא, אה okay, נא. איך האב געצאלט 5,000 דאלער, ניין, אה, ס'איז געווען בין הזמנים. ער האט דעמאלטס אנגעפאנגען א כולל, ס'איז געווען בין הזמנים, דאס מיינט אינמיטן אב, סוף אב, און ס'איז סייווי נישט געווען קיין כולל, האט מיך חנניה ערמאן אויפגעפיקט פון די airport, און איך בין אנגעקומען, און ער האט מיך אראפגע drop ט 10 טאג שפעטער, איך האב פארברענגט 10 טעג מיט חנניה, און איך בין אנגעקומען דעמאלטס, איך בין געווען, איך האב בילדער פון דעמאלטס, דו זאגסט האסט פריער געזען איך ווער מרוגש, איך האב בילדער פון דעמאלטס, איך זע וויאזוי איך בין ממש נישט דאהי, איך בין, איך פלי אין די הימל, איך ווייס נישט וועלכע וועלט איך בין. עס איז געווען עפעס מער א רוחניות'דיגע סארט איך בין נסיעה. געקומען צו ארץ ישראל, איך בין אויך געגאנגען צו חיים קנייבסקי אפשר, איך געדענק נישט פונקטליך וועם. א מזל אז ער האט נישט אריינגעקוקט אין אנדערע זאכן, ווייל ער איז די typical guy, אויב ער וואלט אריינגעקוקט אין אנדערע זאכן וואלט ער געקוקט אויף אנדערע religions און ער וואלט, ער איז דער type, ס'sound אזוי ווי ער וואלט געווען דער typical מענטש וואס האט נישט ליב אידישקייט, okay ער גייט אויסטשעקן די Mormon Church, ווייסט וואס איך מיין? אבער זיי קומען זען ארץ ישראל. זיי קומען צו ארץ ישראל. ס'איז א מזל. און איך האב געוואלט, איך האב געוואלט זען צו ארץ ישראל איז אויך אזא זאך, איך וואלט זען איינער שטורעם שמירה ווי, איך האב געוואלט זען צו ארץ ישראל איז אויך א זאך אזוי ווי מצות פסח. דאס איז א ממש. כ'ווייס נישט צו ס'איז תמימות, כ'מיין אז ס'איז מער if that's the truth, if that's the thing to do, let's do it. That type of guy. I don't think it's תמימות. I could connect, I could connect with that. אז מ'דארף אזוי טון, און זאגסט א גאנצע צייט אזוי, now why are you doing something else? איך ווייס אז איך בין זייער א נידריגע דרגה, איך בין נישט דער גרויסער בעל מקובל און איך פארשטיי נישט זאכן וואס איז פרידן. וואו קען מען דאס זען? און וואלסטו געוואלט זען דירות? וואו איז עס דא דירות? אבער איך האב איינער דארף שמירה דירה. ניין, איך האב געוואלט, ס'איז נישט כ'האב נישט געוואלט שפירן די איידלקייט. איך האב געוואלט דער אייבערשטער זאגט וירשתם אותה וישבתם בה, ווי? איך וויל דארט זיצן. איך וויל דארט זיין. איך וויל עס אנכאפן. זעסט? ער זאגט אז ס'שטייט די אלע זאכן, he wants to do it. וואס זענען די מענטשן וואס זיצן דארטן? די מענטשן וואס זיצן דארט, די הייזער וואס זיצן דארט, די שטיינער וואס זיצן דארט. זיצן דארטן אליין 10 טעג, יא. און אויסער דעם, און אויסער דעם איז דא נאך א זאך, דער אייבערשטער זאגט אין די תורה, יעדע ווארט פון די תורה זאגט דאך דער אייבערשטער, און דאן דערציילט מען מיר א גאנצע מעשה וואס יא ליפא שמעלצער זינגט כ'האב געכאפט ואני אוי האב איך געכאפט יא, ואני האב איך גוט געקענט, אבער איך וויל זען די היא מצבת קבורת רחל עד היום הזה וויל איך אויך זען, איך וויל עס שפירן, איך וויל עס אנכאפן. וואס ווילסט מיר זאגן אז דא. די תורה פאר אפאר טויזנט יאר. יא, דא האט זיך יעקב אבינו אזוי געקומען פון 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 לבן צו צו חברון צו יצחק, און דא האט ער זיך אזוי ווי געווארן stuck, רחל איז אים געשטארבן, און ער גייט און ער די מאכט פלאץ איז עס, און ביז היינט איז און דא די איז זעלבע עס, איך walk ווי יעקב האט גע walk ט. דו פארשטייסט וואס דא טוט זיך? ס'איז א אנדערע feeling אינגאנצן. יא. דאס קען אויך אריינגיין, איך האב דאס ווען איך גיי צו א פלאץ ווי ס'איז דא history, ווער איך עפעס like איבערגענומען, like. מענטשן פון 2, 3,000 יאר צוריק האבן דא גע walkט, 10,000 יאר צוריק, 100,000 יאר. איך האב אזא connection מיט פלעצער. So I guess ער האט דאס אויך, אז ווען ער איז דארטן, like, אונזערע זיידעס האבן דא גע walkט, אונזערע sages האבן דא גע walkט. יעדער האט זיך גע fight, דא צו זיין. אליין האב איך עס קיינמאל נישט אריינגעטראכט. דאס איז וואס איך זאג, אז איך בין געבוירן געווארן דא, וואס איך לאז געבן א טאפ פון חברה, און אלעס. און נישט אויך נישט, אז די אלע מענטשן פון חוץ לארץ גייען זיך rollן, ווען משיח וועט קומען, all the way to ארץ ישראל. Why would you want to be buried anywhere else besides there? וואס? אברהם אבינו דארט געשטאנען און באגראבן שרה אמנו. יא, דאס הייסט ממש דא איז עס געווען, און איך האב עס אנגעהויבן צו מיין אמונה איז ארויף אויף אזא הויכע דרגה, ווייל איך האב געוואוסט אז די תורה איז אמת, אבער ווען דו רעדסט פון תורה נאר אויף א הויכע פלאץ, איינער גלייבט, איינער גלייבט מער, איינער גלייבט ווייניגער, ביסט נישט connected צו עס, okay וואס ווילסטו פון מיר, די תורה איז געמאכט געווארן אזוי ווי ס'דארף דיך לערנען א דרך החיים, אדער ס'איז נאר געמאכט געווארן זאלסט וויסן ס'איז דא הויכע זאכן, ער דארף דיך דאס זאגן וואס צו טון, און ווען דו קענסט נעמען די תורה, יעדע זאך פון די תורה און דו קענסט עס מגשם זיין צו ממש פון דיין טאג טעגליך, יא. איך בין דעמאלטס צוריק געקומען פון ארץ ישראל, איך בין ממש, איך בין צוריק געקומען א נייע מענטש. צוריק געפארן א נייע מענטש. צוריק געפארן אויף אמעריקע א נייע מענטש. און מיין ווייב האט אויך מורא'דיג הנאה געהאט. און by the way, מיין ווייב'ס גאנצע משפחה קומט פון ארץ ישראל. אה יא? מיין שווער, מיין שווער איז אוועק געפארן פון ארץ ישראל. ער האט געהאט פיר קינדער מיין איך איז ער אוועק געפארן פון ארץ ישראל. עכט סאטמאר? אויך סאטמאר. מיין זיידע, מיין טאטע'ס טאטע, עליו השלום, איז געווען, ער איז געווען רב אין ארגענטינא. קודם איז ער געווען א רב ערגעץ אין א שטעטל לעבן חיפה. איז ער פון דא? עכט פון דא איז יא, נאך די מלחמה איז ער געגאנגען אויף ארץ ישראל, געווען א רב דארט. און נאכדעם איז ער געפארן אויף ארגענטינא זיין א רב ווען מיין טאטע איז געווען א קליינער א baby. כ'וויל זען, רוב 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 סאטמאר זענען אדער פון אונגארן גלייך דא, און איך קלער אז איך ווייס נישט זאגן צו איך בין גערעכט, אז רוב האבן בכלל געקומען אויף ארץ ישראל און פון ארץ ישראל האט מען געפארן אויף אמעריקע. עס קען זיין? איך ווייס נישט רוב, כ'קען דיר נעמען רוב צו אסאך. יא אסאך, א גרויס חלק. אבער נאך די קריג איז געווען מענטשן זענען געקומען אויף ארץ ישראל וועגן ארץ ישראל, ס'איז מענטשן. You're related to that guy? געוואלט געוואלט ערגעץ אנטלויפן, נישט געהאט ווי צו גיין, okay גיין אויף ארץ ישראל. ער איז געווארן א רבי, so if you become a רבי, you could go to that place wherever you're becoming a רבי. So. נישט יעדער האט געהאט, נישט אייביג איז עס געווען מיט חשבונות, אסאך מאל איז עס געווען מכבד, מכבד. דער גייט נישט זיין דא, נישט בלייבן. נישט בלייבן אין Europe, יא. יא. אבער יעצט פארשטייסטו וואס איך האב געזאגט כל דבר נספור מהפכה? יא, יא. וויבאלד דו ביסט געווען אזוי disconnected און. דאס איז דאס דאך צו שלעפן. איז אויך דא אזא זאך וואס הייסט אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם, ס'איז דא אזא זאך וואס ווערט נתן לנו תורת אמת, ווען דו פאנגסט אן צו כאפן. זכייני. יא, ווען דו טוסט תורה און מצוות וואס מ'האט דיך אויסגעלערנט אלס קינד, האט עס איין פלאץ. אבער ווען דו האסט אליין מחדש געווען עפעס, ס'איז פיל צו דיינס. ס'איז א אנדערע זאך. ס'איז בכלל נישט די זעלבע זאך. די וועגן דעם א בעל תשובה איז אזוי excited. וואס איז ער אזוי excited? ווייל ער האט עס. אלעס גוט, ס'איז נאכנישט דא קיין YouTube רבי. Somebody's gotta be. אליין געטראפן. ס'איז זיין זאך. אסאך וועגן דעם שטייט א נישט איז עס מצוות און. צדיקים גמורים מיט פארוואס ווייל ער איז ווען ער טוט א מצוה איז ער דו זעסט אמאל די אורות וואס זיי האבן זיי לייגן אראפ א שמונה עשרה פיר פינף שעה נעכטן פאר אפאר טעג איז ער געווען אין נאווא און היינט איז ער באמת א שוויטער איך האב זיי פשוט אסאך מאל מקנא. 100%. ס'איז נישט אז מצוות אנשים מלומדה. יא, ביי מיר גייט אויך אראפ אין ארץ ישראל גייט עס אויך אראפ. יא, האסט אנגעקומען יא, איך בין שוין דא עטליכע יאר און עס איז די excitement. זוכסט שוין די company און organization וואס ברענגט צוריק? ניין, איך זוך נישט די organization וואס ברענגט צוריק, איך דאנק די אייבערשטער איך בין דא, אבער ווען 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 איך בין אנגעקומען בין איך געווען אזוי ווי wow, איך בין דעמאלטס אנגעפאנגען האב איך נישט געהאט א שבת טיש וואס מ'האט נישט גערעדט פון ארץ ישראל. יעדע שבת טיש האט מען גערעדט פון ארץ ישראל. ס'איז געקומען, איך פלעג זאגן פאר מיינע קינדער אז ס'איז דא אמעריקע, ס'איז דא קרית יואל, איך האב געוואוינט אין קרית יואל, און איך ווייס נישט וויאזוי ס'ארבעט, אבער עפעס א וועג האט מען אויסגעשניטן אונזער הויז און מ'האט עס אריינגעפאקט אין ארץ ישראל. ס'האט נישט געשטערט פאר דער גאנצער חינוך וואס מ'רעדט נאכאנאנד. איך קען דיר נישט זאגן צו שטופט עס אוועק דער איך גאנצער קען דיר נישט זאגן צו ס'האט געשטערט צו נישט. ווען דו זאגסט ס'האט געשטערט פארשטיי איך אז דו מיינסט צו פרעגן צו ס'האט נישט confused, ס'האט נישט צומישט די קינדער. דאס יא, דאס מיין איך צו זאגן. איך קען דיר נישט זאגן צו ס'האט צומישט די קינדער צו נישט, איך ווייס נישט, איך האף אז נישט. דו קענסט היינט זען, זיי זענען געוואקסן פיין אדער נישט? ברוך השם זענען זייער פיין, זענען זייער פיין געוואקסן, אבער זיי האבן געהאט א פלאץ אין זייער קאפ ווען זיי זענען אויפגעוואקסן געווארן, וואס אין די פלאץ אין זייער קאפ איז געווען אז ס'איז דא נאך א וועג אויך. נאכאמאל, אז דער טאטע האט א גאנצע צייט אריינגעלייגט די seed און געזאגט פאר יעדעם, יעדע מאל מ'האט געגעסן האט ער גערעדט פון ארץ ישראל, גערעדט פון ארץ ישראל, און זיי האבן געזען אז ער איז אזוי enthusiastic about Israel, האט עס געעפנט א פלאץ אין קאפ און ס'האט געוואקסן א בוים, so ס'איז אביסל different. ווען ער רעדט ווען גארנישט און ער געט א מוף, that would be a shock. ווען זיי גייען אין school, זיי גייען אין חדר און מען רעדט וואס מען רעדט, פלעגן זיי אהיימקומען און פרעגן טאטי וואס טו איך? זיי זאגן, די teacher זאגט מיך דאס, די רבי זאגט מיך דאס, וואס טו איך? און איך פלעג ענטפערן פאר מיינע קינדער איין זאך, איך גיי דיך עס זאגן אבער עס זאל נישט אויסגערעדט זיין, איך וועל זאגן שטיל, איך וועל זאגן שטיל. איך פלעג זיי זאגן אז ווען איך בין אויפגעוואקסן געווארן בין איך געווען ארומגענומען מיט מענטשן וואס ביי זיי איז עס געווען אדער יחי אדונינו אדער ימח שמו. און ווען איינער האט געהאלטן אנדערש ווי דיר, אדער ווי דו האסט געוואוסט, אדער ווי דיין ארומיגע, האט עס געמוזט ווערן א ימח שמו. גאר קיצוני הייסט עס. גאר קיצוני, עקסטרים, אדער עקסטרים אהער אדער עקסטרים אהין. דו קומסט יעצט אין א פלאץ, אזוי זאג איך פאר מיין קינד, דו קומסט אין א פלאץ וואס דו באקומסט צוויי messages, מען זאגט דיך אין חדר א זאך, און אין שטוב הערסטו פונקט פארקערט אויף די ענין. און דו האסט א געלעגנהייט צו trainען דיין מח צו פארשטיין אז ס'איז דא צוויי וועגן. אנשטאט צו מאכן מיין טאטע איז א שייגעץ אדער מיין רבי איז א שייגעץ. I like that, I like that אז ער האט דאס explainט צו דיינע קינדער. קענסטו פארשטיין דיין טאטע איז א וואוילע איד, דיין רבי איז א וואוילע איד, דיין טאטע האט געטראפן איין וועג וואס ער מיינט אז דאס איז די ריכטיגע וועג, דיין רבי האט א אנדערע וועג וואס ער מיינט אז ס'איז די ריכטיגע וועג. און רבי מיינט א מלמד, נישט די סאטמארע רבי. און קיינער איז נישט קיין שייגעץ און קיינער דארף נישט ווערן קיין יחי אדונינו יעצט. מ'קען גיין. מען קען לעבן מיט צוויי וועגן, הערן נאך א וועג אויך. דאס פלעג איך זאגן פאר מיינע קינדער, און איך האלט ס'איז געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע סייעתא דשמיא ס'איז מקדים רפואה למכה. אז כ'האב געהאט די message פאר די קינדער, זיי האבן נישט געדארפט הערן, יא מען קען הערן צומישקייטן, מען דארף נישט ווערן צומישט. אזוי ווי היינטיגע צייטן וואס מ'רעדט וועגן smartphones א גאנצן טאג. אויב א טאטע גייט נישט ווייזן זיין זון אז ער האט א הכשר אויף דעם, און אז ס'איז מיט א פילטער, איז ער באמת אויף צרות, ווייל דער זון לערנט מען אויס אין חדר אז א smartphone איז טרייף, און ער האלט אז זיין טאטע האט א טרייפע זאך. יא, אבער איך האלט אסאך מער פון א smartphone, ווייל א smartphone קען מען זיך דינגען, עס איז נישט טרייף, okay, ס'איז אבער זיכער נישט קיין מצוה צו האבן. דא איז עס, אדער איז דאס א מצוה אדער איז דאס א עבירה. אה, דאס איז דעמאלטס געווען נאך, יא זיכער. פארשטייסט? איך געדענק אונז פלעגט מען געענדיגט פסח'דיגע סדר, האט זיך אויפגעשטעלט לשנה הבאה בירושלים. האסט דאך געזאגט אנדערש, פלעג איך זאגן פאר מיינע קינדער, מען האט עס אפגעשטופט מיט הצלחה פאר נאך א יאר. ממש אזוי? איך האב געשפירט אזוי זייער שלעכט פון די לשנה הבאה בירושלים. וואס טראכטן די אלע מענטשן וואס זיי. אה, די אה, משיח וועט קומען. משיח וועט קומען, קומען. מען טראכט נישט. די מענטשן וואס מיינען אז מען טראכט, מען טראכט נישט. מען זאגט לשנה הבאה, ס'האט נישט די עפעקט, דו נוצט עס נישט. ס'איז just א, מען דארף עס just זאגן, מען זאגט עס מיט א tone און מען פארט, און מען פארט. אדלערס מיט ארויף. אגב, ס'מיינט ווען ס'מיינט ווען משיח וועט קומען. אבער ס'מיינט פאר די איך בין מענטשן. נישט זיכער, איך האב נישט קיין אהנונג וואס ס'מיינט. דו זאגסט ס'מיינט אז משיח וועט קומען, ס'איז זיכער אז מ'וויל משיח זאל קומען ווי שנעלער, אבער איך גיי צוריק צו וואס כ'האב צוזאמען פריער געשמועסט, ס'איז דא די דרגה און ס'איז דא די דרגה. פארוואס פארוואס מצות מיט לולב מיינט יעצט און דאס מיינט ווען משיח וועט קומען? ירושלים, עיר הקודש, אונז בעט מיר די אייבערשטער, לשנה הבאה בירושלים, אוודאי וויל מען אז משיח זאל זיין, מיט א בית המקדש, מיט א כהן גדול, מיט אלע צדיקים תחיית המתים, אוודאי וויל מען די אלע זאכן. וואס קענסטו יעצט טון? וואס קענסטו יעצט טון? okay, לאמיר זאגן אז דו באקומסט א אתרוג וואס ס'האט אסאך פלעקן, אבער ס'איז כשר, און ס'איז נישט דא צו באקומען קיין בעסערע אתרוג ווי דעם יעצט, וועסטו נישט שאקלען קיין לולב אתרוג די יאר? זיכער נישט, זאגסט אויב ס'איז דא נאר ירושלים אן משיח איז כאטשיג דאס. קוקסט עס אן אזויווי א פשוט'ער plain ער מענטש, פשוט'ע מצוה. זעט וואס ס'שטייט, יא. דאס איז יעצט די תפילה, און וואו שטימט דאס אריין מיט אלע מענטשן, זאגסטו okay, איך רעד נישט יעצט די פון אנדערע מענטשן. יאר גייט מען אזוי אויכעט. יא, לשנה הבאה בירושלים, נא, וואס פארוואס זאגן רוב מענטשן זאגן נישט ווייל ס'שטייט אין די הגדה. What a good line, what a good line. איך רעד נישט יעצט די פון אנדערע מענטשן. יאר גייט מען אזוי אויכעט. איינער דארף דאס clip ן. יא, לשנה הבאה בירושלים, נא, וואס פארוואס זאגן רוב מענטשן זאגן נישט ווייל ס'שטייט אין די הגדה. זיי זאגן נישט ווייל ס'שטייט אין די הגדה. וואס? רוב מענטשן זאגן לשנה הבאה בירושלים. איך זאג אז זיי געבן א זאג, אבער זאג דיינע קינדער מ'שטופט עס אפ אויף די וואס אנדערע שטופט מען נאך א יאר אויך? פארוואס? ווייל איך האב באמת נישט געזען קיין שום וועג וויאזוי איך זאל קענען גיין. באמת נישט געזען קיין שום וועג. וואס האט און פאסירט? זענען געזיצן פאר 12 12 יאר מיין איך. און איך האב געהאט א אינטערעסאנט זאך וואס איך וויל דיר דערציילן. איך מיין דאס איז א נאמען פון דעם וועלוול. ס'איז דא אזא זאך אזא געזעץ אין ארץ ישראל אז אויב איינער האט מער פון פינף יאר driver license, רישיון נהיגה, פון א אנדערע לאנד, דארף ער נישט איבערמאכן נאכאמאל א. אבער האט דארטן נאר וויפיל יא. יאר? למשל איך קום פון אמעריקע און איך האב driver license מער פון פינף יאר, דארף איך דארף איך נישט דורכגיין נאכאמאל tests צו מאכן א license אין ארץ ישראל. אזוי איז דא א געזעץ, אבער דאס איז נאר אויב דו ביסט א חוץ לארצ'דיגער געווען אלע יארן, אויב דו ביסט נישט געווען קיין חוץ לארצ'דיגער אלע יארן, אפילו דו האסט license פון ערגעץ אנדערש דארפסטו יא איבערגיין. קיצור, אזוי, פרעג מיך נישט פארוואס, דאס איז די מציאות. וויאזוי ווייסט מען צו ביסט א חוץ לארצ'דיגער צו נישט? אויב מען זעט אז אין א משך פון זעקס חדשים ביסטו קיינמאל נישט געווען אין ארץ ישראל, אין א תקופה פון זעקס פאר די חדשים לעצטע פינף יאר איז איז געווען כאטשיג איין מאל. וואס זעקס חדשים ביסטו נישט געווען דא. יא. מוז זיין אז דו וואוינסט נישט דא. יא. עס איז נישט דיין יא. כבוד'יגע אויב ס'איז נישט דא אזא זאך אין א משך פון פינף יאר זעקס חדשים אן זיין אין ארץ ישראל, מוז זיין, דעמאלטס ביסטו נישט קיין חוץ לארצ'דיגער, ביסטו א ארץ ישראל'דיגער, און מ'דארף, און מ'מאכט דיך, דארפסטו דורכגיין אלע tests. איך האב געהאט א אינטערעסאנטע זאך. איך קום צו די אפיס פון די, פון די. רישיון. און איך זאג זיי איך דארף באקומען, איך האב געקויפט א קאר, איך האב נישט געקענט באקומען קיין insurance אויף די קאר נאר מיט א, מיט א, מיט א license פון ארץ ישראל. בין איך געקומען צו זיי, איך דארף, איך דארף א, א license פון ארץ ישראל אויך. זאגן זיי מיר, לעצטע פינף יאר, יא, לאמיר זען דיין license, שוין, איך ווייז זיי מיין license, איך האב שוין license פון Mister שלך'ס צייטן, okay, שוין. זאגן זיי, דארפסט אויך ברענגען א צעטל פון משרד הפנים וואו דארטן שטייט כניסות ויציאות. וועסט אריין אין ארץ ישראל. איך קוק עס ניטאמאל אן, איך walk אריין צו משרד הפנים, איך בעט אזא צעטל, איך קום צוריק, האסטו. קוקט, נישט גוט. פארוואס איז עס נישט גוט? זאגט ער, ביסט קיינמאל נישט אין די לעצטע פינף יאר נישט געווען אין ארץ ישראל פאר משך פון זעקס חדשים. אה, דארפסטו איבערמאכן געהעריג. דארפסטו איבערמאכן געהעריג. איך האב עס נישט געקענט גלייבן, וואס? פינף יאר וואס איך האב געווען דא, איך האב געוואוינט אין חוץ לארץ. קיינמאל נישט געווען? יא. האסט נאך דעמאלטס געוואוינט אין חוץ לארץ? ניין, איך בין דעמאלטס געקומען, א יאר פארדעם בין איך געקומען. און איך האב עס נישט געקענט גלייבן, וויאזוי וויאזוי קען זיין? זאג איך זיי, גיב מיר די צעטל. איך האב מיך אראפגעזעצט פאר א האלבע שעה בין איך געזיצן מיט א לוח און איך האב געקוקט ביז איך האב געטראפן איין איין וואס איך בין געקומען אויף ארץ ישראל א טאג נאך זעקס חדשים איין מאל. אוי, זיך געדארפט איינבעטן. און און דעמאלטס האבן זיי זיך ארום געהארגעט דארט, צוויי צוויי, מען קען עס אריינרעכענען צו נישט, איך האב עס באקומען צום סוף ברוך השם. אה, סייעתא דשמיא. יא, אבער אבער עס איז געווען א חידוש, און איך פלעג קומען ארץ ישראל ווען איך האב געקענט, איך האב גענומען מיינע קינדער אויף ארץ ישראל ווען איך האב געקענט, איך פלעג האבן חברים זיי האבן מיר געזאגט, פארסט אויף ארץ ישראל אויף סוכות, ס'קאסט א הון תועפות, וויאזוי קענסטו? פלעג איך פרעגן וויפיל קאסט עס? מינימום צוואנציג טויזנט דאלער. איך הער היינטיגע פרייזן זענען שוין פופציג. יא, היינט פופציג, דעמאלטס צוואנציג איז געווען די average, א אינגערמאן וויל זיך ערלויבן פארן אויף ארץ ישראל מיט די קינדער, פלעג איך זאגן פארוואס קאסט עס צוואנציג, מיר קאסט עס נישט מער ווי צען. פארוואס? זאג איך וואס הייסט? וויפיל קאסט א ticket? Ticket? טויזנט דאלער, עלף הונדערט דאלער א ticket, געהאט א שטוב מיט קינדער, די אליין, די זאך אליין קומט דאך אן צו צוועלף דרייצן טויזנט דאלער. זאג איך ניין, מיר קאסט א ticket זעקס זיבן הונדערט דאלער. פארוואס מאכט מען א stop? איך מאך א stop. נע, גיי שלעפ דיך מיט קינדער מיט א stop. דאס פלעגט מען מיך ענטפערן. איך פלעג קוקן רבונו דעלמא כולא ביסט אויפן קאפ געפאלן? איך זאג אים, וואס וויל איך ענדערשער? פארן אויף ארץ ישראל אדער נישט פארן אויף ארץ ישראל וואס קאסט צוואנציג טויזנט דאלער? איז מיט א stop, גייט מען מיט א stop. קענסט דיך ערלויבן אן א stop, גיי אן א stop. איך האב אייביג געמאכט זיכער, איך האב אייביג געמאכט, ווייסט וויפיל אינגעלייט קומען נישט אויף ארץ ישראל ווייל ס'קאסט פיר פינף טויזנט דאלער א business class, קומען זיי נישט אויף ארץ ישראל נאך מיט א stop. און איך טראכט, ווייסט, פאר פרנסה צורייסט ער זיך. פארוואס? ווייל ער וויל די געלט. ארץ ישראל גייט זיך נישט צורייסן, נאר טאמער האט האבן א בעט אין די 12 שעות אויף דארף האבן א געהעריגע בעט, דעמאלטס איז א מעשה. איך בין מסכים אז זאל האבן די בעט. בין מסכים. זאגסט אז מען קען זיך עס ערלויבן גוט, אבער טאמער מוותר, דעמאלטס איז די. יא, אבער נישט קומען אויף. Touched such a, such a point touched ער דא. מען הרג'ט זיך פאר געלט, מען הרג'ט זיך פאר פרנסה. But פארן אויף ארץ ישראל, האט מען נישט גיין. נאכן זאגן א גאנץ יאר, אז מען וויל גיין און מען דאווענט א גאנצע צייט און מען זאגט תהילים און א סימן זיי just בלאבלען איבער די ווערטער, without really knowing it. ארץ ישראל וועגן דעם. איך האב געדענקט, איך געדענק איינמאל, איך האב געהאט זייער שווערע צייטן דעמאלטס. Where is Zach? I have no idea. I think Zach is he's going back to Israel and then he'll check in. אין געלט, I don't know. דאס איז מיר געווען מורא'דיג שווער, איך בין נאך געווען אין אמעריקע, און איך בין געקומען אויף ארץ ישראל אויף סוכות, אבער איך האב. ממש מיט אזא מסירות נפש. איך גיי עס שוין נישט פאר מיר איז עס געווען אזוי ווי. האסט געלעבט. ס'איז אזוי ווי איך האב געקויפט א לידער מיט עס, איך מיין. און. האסט עס באלעבט. יא, און איך בין געווען, איך בין געווען אויף אויף זעקס וואכן בין איך געקומען, און און איך האב איך האב געמאכט א חשבון אז כדי צו פארן אויף ארץ ישראל קאסט א הון תועפות, וואס איז די עצה אז עס זאל נישט קאסטן אזוי סאך, קודם איין זאך מ'גייט מיט א stop, וואס נאך קען איך טון? גיי נישט גיין אין ירושלים. וואס וואוינען אין בית שמש? גיי נישט גיין אין בית שמש אויך נישט. כ'בין אנגעקומען צו א פלאץ וואס הייסט בת עין. כ'בין געווען פאר זעקס וואכן, לעבן ביתר, יא. כ'בין געווען פאר זעקס וואכן אין בת עין. ווען דו האסט אנגעקומען וואוינען דארט? ניין ניין, ניין, איך האב געוואלט פארן אויף סוכות. כ'בין געפארן קיין בת עין. סוכות איז נישט זעקס וואכן? ניין, כ'בין געפארן פון צוויי וואכן פאר ראש השנה ביז א וואך נאך סוכות. בין איך געווען אין בת עין. קוק וואס ער האט געטון צו פארן אויף ארץ ישראל. בין נישט געפארן צו ירושלים. בין געפארן צו some שטעטל ערגעץ וואו ס'איז סאך ביליגער. Smart move. זיכער, דאס איז ארץ ישראל אליין. אוי אוי מיט דעם צנוע געהאט. עס האט געקאסט עס קאסט דארטן זעקס וואכן איז וואס ס'קאסט נאר סוכות אין מלכי ישראל. ניין פרעגט מיך וואס פארסטו אויף בת עין? איך האב נאכנישט געוואוסט ווי שטארק איך גיי הנאה האבן. איך זאג אים איך וויל ענדערש זיין אין בת עין פאר ביליגער ווי צו זיין אין אמעריקע. היינט וואלט איך לכתחילה געגאנגען אויף בת עין. ס'איז א גן עדן דארט. ממש א גן עדן. די מעיינות, ווי זאגט מען א מעיין אויף ענגליש? קוואל. קוואל, די קוואל וואס איז דא דארטן. קוועלער. איך פלעג גיין א תקופה זיך טובל'ען דארטן יעדע פרייטאג. יא, דו קומסט אריין אין בית מדרש דארט, ווייסט וואס? ס'איז עכטע מענטשן. אן קיין לבושים, אן קיין cover ups, אן קיין אלעס איז. וואס איז בת עין? אוה אוה, די קליינע ווערטער. ווי ער זאגט אז יעדער איז אמת, נישטא קיין cover up. מ'דארף דאס הערן. ווייל רוב מענטשן, I guess אלע מענטשן, ווי ער איז געווען, האבן געהאט אזא וואנט ארויפגעלייגט. און יעדער איינער ווייסט דאס. ווייל יעדער act ווי נישט. געעפנט, דאכט זיך מיר פאר אפשר פופציג יאר האט זיך עס געעפנט אלס א issue, ס'גייט זיין נאר גאר פרומע מענטשן דארט נישט, ס'איז געווען, נע דו קענסט נישט, אזא משפחה קען נישט אריינגיין, ס'האט געהייסן פון די ישובים וואס מענטשן די משפחות זענען געבליבן גאנץ קיין איינער איז נישט פריי געווארן, זיי זענען גאר גאר ס'איז נישט די בעסטע פלאץ היינט פאר א חרדישע משפחה זיך צו באזעצן. היינט איז דאס אנדערש געווארן, די מענטשן האבן זיך משתלט געווען אויף ס'איז גוט פאר vacation. היינט איז דאס גוט פאר vacation, כ'האב שוין געענדיגט נארמאל. יא. די view וואס איז דא דארט ס'איז משוגע צו ווערן. קיצור, אזוי האט זיך מיין מתפלל געווען יעדע מאל, ביז ס'איז געווען איינמאל, ס'איז געווען א ווידיאו פון א איד וואס הייסט ראביי שלום גאלד, ער האט ארויסגעגעבן א book from וויליאמסבורג to Jerusalem. אה, עכט א איד וואס איז געקומען פון. אבער נישט קיין סאטמארער. נישט קיין סאטמארער. פון וויליאמסבורג, אבער פון אמאליגע וויליאמסבורג, נאך פאר נאך פאר וויליאמסבורג איז געווען סאטמאר. פאר וויפיל יאר איז ער האט ער געוואוינט אין וויליאמסבורג? ער איז אוועק אפאר יאר צוריק, איך ווייס נישט, איך גלייב אז ביז די דרייסיג, פינף און דרייסיג יאר בערך האט ער געוואוינט צווישן טאראנטא מיט וויליאמסבורג מיט איך ווייס, ער האט געהאט ער האט געהאט זיינע פלעצער, נאכדעם האט ער געוואוינט אין ארץ ישראל, געמאכט עליה, געוואוינט אין ארץ ישראל אסאך יארן, צענדליגע יארן. און מיין ווייב האט געזען א ווידיאו פון אים, און א ווידיאו אדער א book? א ווידיאו, איך האב שפעטער געקויפט די book. אבער זי האט געזען א ווידיאו פון אים, ווי ער זאגט פאר די אידן, טייערע אידן אין אמעריקא, יא, יעדער זאגט מ'האלט שבת, יא, טייערע אידן אין אמעריקא, קומטס אויף ארץ ישראל ווי לאנג עטס קענטס קומען ווייל עטס האטס אפגעמאכט צו קומען, ס'גייט קומען א צייט וואס עטס וועטס מוזן אוועקלויפן פון אמעריקא און קומען אויף ארץ ישראל, יעצט קענט עטס נאך קומען מיט ענקער אייגענע בחירה, קום, פאק דיך צאם דיין מייל, וויפיל rent דו ווילסט, וויפיל שיפן דו ווילסט אנפילן, אוודאי איז עס שווער, אבער דאס האט געמאכט, יא יא אבער איך זאג נאר, איך זאג נאר אז דאס האט געמאכט א די לעצטע שטופ פאר מיין ווייב צו זאגן איך וויל גיין. זאגסט דו האסט געדארפט א אישור פון דיין ווייב? איך האב געוואלט מיין ווייב זאל מסכים זיין, און איך געדענק די טאג וואס מיין ווייב האט מסכים געווען, עס איז מיר געווארן שווארץ פאר די אויגן. פארוואס איז דיר געווארן שווארץ אין די אויגן? וואס האסטו געטראכט? So איך געדענק, איך געדענק איך האב געהאט א חבר, איך האב א חבר, ער וואוינט אין קרית יואל, און ער האט זייער שטארק געוואלט מופן אויף מאנסי, און ער האט נישט אויפגעהערט צו רעדן צו זיין ווייב, ער וויל מופן אויף מאנסי, ער וויל מופן אויף מאנסי, ער וויל מופן אויף מאנסי, נאך אפאר יאר וואס ער האט געדרייט א קאפ, און זיין ווייב האט שוין נישט געהאט קיין קאפ, no problem, לאמיר מופן אויף מאנסי, און דעמאלטס איז ער געווארן זייער אין א גרויסע לחץ. ווייל ער דארף יעצט מופן אויף מאנסי. יא, סאך גרינגער צו וועלן מופן אויף מאנסי, ווי צו מופן אויף מאנסי, און ער האט זיך ארומגעדרייט אזוי ווי וואס טו איך דא ווייטער? Be careful what you wish for. האט ער אפגעמאכט ער וויל נישט מופן אויף מאנסי. איי איי איי. איך ווייס נישט צו זיין ווייב האט געטון, איך ווייס נישט זיין ווייב האט געטון ווייל זי איז א גרויסע קלוגע פרוי און זי האט פארשטאנען אז דאס דארף זי טון צו אויפהערן אדער אויפהערן צו מוטשען. זי האט נישט געזען די ווידיאו פון ווילאמסבורג to מאנסי. יא. בקיצור, וואס טוט מען דא? און איך געדענק איך האב געקאלט מיין שוועסטער וואס אונז פלעגן מיר אסאך שמועסן איבער בכלל איבער יא נאך דורכרעדן. און איך call איר אן איך פרעג איר איך בין פארלוירן איך ווייס נישט וואס צו טון. וואס גייט פאר? זאג איך איר מיין ווייב זאגט זי וויל קומען אויף ארץ ישראל וואוינען. זאגט זי מיר, איך פארשטיי דיין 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 דילעמע וואס צו טון, וואס איך קען טון איז איין זאך, איך קען דיך דערמאנען וואס איך האב געהערט פון דיך אין די לעצטע צען יאר, ווי אה, די mic האט זיך אפגעהאקט. שטארק דו ווילסט. זע, דאס איז די זאך ווען טון די מין ביזנעס, אז דו גייסט האבן issues, mic issues. און דער אייבערשטער געבט דיך א געלעגנהייט צו טון וואס דו קומסט ווילסט. ווידער פון. לאמיר זען צו דו ווילסט טאקע. ניין, די ווערטער, ווייס נישט צו מיין שוועסטער ווייסט אפילו ווי שטארק אירע ווערטער זענען געווען. איך האב גארנישט געזאגט מער ווי דעם. אה, דער פרובירט עפעס אנדערש אויך. זאגט זי מיר, איך געדענק ווען איך האב געמופט פון קרית יואל קיין מאנסי, און איך בין געווען אין א מורא'דיגע מבוקר צו איך זאל מופן צו נישט. און ווען ס'איז געווען א געלעגנהייט איך האב געפילט איך וויל עס שוין טון און איך גיי עס טון, און איך בין אייביג צוריק געפאלן, האב איך דיך געפרעגט וואס צו טון. האסטו מיר געזאגט דעמאלטס אז איך קען דיר נאר דערמאנען וואס מיר אייביג געזאגט אז דו ווילסט מופן. אה, שיין, דאס איז וואס מ'טוט אויף מיין זכר. יא, שלח לך מפה. יא, אזוי האט זי מיר געזאגט דעמאלטס. און דעמאלטס איז געווארן נאכאמאל שווארץ אין די אויגן. קיצור, אבער אזוי ווי מ'האט נישט געמאכט קיין החלטה מ'מופט היינט, מ'גייט ערשט מופן אין ראש חודש אין תמוז. ס'איז געווען חנוכה. אונז האבן אפגעשמועסט נאר מ'גייט נישט זיך יעצט אויפהייבן און פארן אינמיטן די קינדער זענען ווי גייט זיי מסדר זיין די קינדער? די אלע זאכן וועט מען מסדר זיין אין די קומענדיגע חדשים אבער כ'מיין איך קומסט אויף יעצט מיט קינדער ווי גייסטו אריינלייגן מוסדות אינמיטן די יאר? האט זיך שווער זייער א שווערע א שווערע decision און א שווערע implementation אויך צו אויספירן איז עס נאך שווערער אבער דעמאלטס האבן מיר צוגעמאכט מ'גייט מופן און איך געדענק יענע טאג האב איך געטון צוויי זאכן איין זאך איך האב געבוקט tickets פאר ראש חודש תמוז פאר די גאנצע משפחה יא און די צווייטע זאך האב איך געטון איך האב געקאלט א real estate broker אז איך וויל פארקויפן א דירה, מיין דירה אין קרית יואל. פארוואס? ווייל כ'האב מורא געהאט, מיין ווייב ווייסט עס נישט, אפשר וועט זי עס הערן דא פון די שמועס און זי וועט געוואר ווערן, אבער איך האב מורא געהאט, מ'גייט אנקומען אויף ארץ ישראל, יעדער זאגט מיך אז אנפאנג איז שווער, און מיין ווייב האט זיך דערזען מיט די שוועריקייטן, און זי האט מיר געזאגט מ'גייט צוריק. האב איך געוואלט אז אויב קומט עס צו אזא מצב, זאל נישט זיין די סיבה פארוואס מ'גייט צוריק ווייל אונז האמיר א דירה ready. אונז האמיר נישט גארנישט, אבער מ'גייט צוריק, כן, מ'דארף גיין זוכן א דירה יעצט. דארף מען קודם דעם broker צו פארקויפן די דירה אין ארץ ישראל. יא, יא, יא. די צוויי זאכן האב איך דעמאלטס געטון. איך וואס דאכט זיך נישט וואוינען בכי. דאס איז שוין סאך easier ווען מ'האט א הויז. די קליינע פיצי זאך אז ער געקענט פארקויפן א הויז און מופן, that's a whole nother ball game. שוין, דאס האט מען זיך אנגעהויבן צו מסדר און יא. דאס מאכט עס פאר so many people not attainable to move. איז 2 וואכן פאר פורים בין איך געפארן אויף ארץ ישראל, און און איך בין איך בין מיין סיבה פאר צו פארן אויף ארץ ישראל איז צו זוכן מוסדות, און איך בין געווען אזוי excited פאר דעם, איך האב מיך אזוי געפרייט פאר דעם, ווייל ס'איז די ערשטע מאל אין מיין לעבן וואס איך קען זוכן א מוסד. וואס אה, וואס דו ביסט מחליט קיין יא, איך האב געפילט מיינע קינדער גייען אין א מוסד ביז דעמאלטס. ווייל ס'איז אזוי אזוי ארבעט די סיסטעם. האסט נישט נאך א ברירה, וואס איז די מוסד דא אין קרית יואל? סאטמאר. ניין, דו האסט יא, דו האסט יא, דו האסט די זעלבע building מיט די זעלבע box מיט די זעלבע זאכן, just די owner איז די ברודער פון די אנדערע owner. okay, היינט איז דא צוויי סאטמאר, פיין, דאס איז שוין דא נאך עפעס א מוסד, איך ווייס נישט, אבער איך האב נישט געהאט קיין, איך האב נישט געהאט עכט קיין ברירה, איך האב קיינמאל נישט געשפירט אזוי ווי איך האב אפגעמאכט צו לייגן מיינע קינדער אין די מוסד, ווייל דאס איז די בעסטע מוסד פאר מיינע קינדער. איך קום אויף ארץ ישראל, און איך האב געטראפן א איד וואס הייסט ר' משה יצחק טעמפלער, דער רב וואס איך האב דיר פריער געזאגט, ער האט מיך געשיקט צו דיר פאר די massage, און געזיצן מיט אים, און זעמיר איבערגעגאנגען אלע schools וואס איז דא options, אלע חדרים וואס איז דא options, און איך אין ירושלים, איך האב געזאגט צו אנדערע אידן אין בית שמש, איך האב געהאט א מחותן אין בית שמש, איך האב נאך אלץ לאנג וואס גייט ארבעט מיט צו וואוינען אין בית שמש? יא, איך האב געוואלט גיין ווי איז די בעסטע פלאץ פאר מיינע קינדער. יא, ווען איך לויף וואוין פאר מיר וואוין איך אין די מדבר, און כ'האב דאך א שטוב מיט קינדער. איך האב געזאגט ווען איך בין פאר מיר גיי איך וואוינען אין מלכי ישראל. איך האב דאך א שטוב מיט קינדער. בקיצור, איך האב געהאט מיט דעם צוגעמאכט ווען אונז גיימיר אפמאכן, איך האב א, איך קען, אין קרית יואל האב איך נישט געוואוינט, איך האב אפגעמאכט, אזוי, ס'איז געגאנגען מיט די זאך. יעצט האב איך א ברירה צו אויסוועלן ווי צו וואוינען, אדער. Wow wow. ער זאגט אז אין Monroe האט ער נישט געהאט קיין choices. ער האט געוואוינט ווי מען דארף וואוינען. Just imagine, יעדער איינער, רוב people are like that. They don't choose. ס'איז just א system. דאס איז די system. צו אויסוועלן וועלכע מוסדות צו שיקן, איז כדי צו מאכן די החלטות איז די ערשטע דארף מען וויסן אייביג, אזוי פרוביר איך אייביג צו טראכטן אין ביזנעס אויך, וואס איז די number one זאך, וואס איז די וויכטיגסטע, וואס אלע אנדערע זאכן זענען די צווייטע, און אונז האמיר אפגעמאכט, מיין ווייב מיט מיר, אז די number. But in Monroe it's hassle free? No it's not. Not at all. פארוואס איז עס hassle free? ס'איז life. one זאך איז די קינדער זאלן זיין מסודר אין גוטע מוסדות, וואס ס'זאל זיין די גרינגסטע transition, די ווייניגסטע שווער, נישט די גרינגסטע, די ווייניגסטע שווער, ווייל צום גרינגסטע גייט זיין שווער, און צו זיין ווי מער מיט זיך צו What made him change וואס? מענטשן האבן מיר געזאגט, כ'האב גערעדט צו מענטשן וואס האבן עס געטון פארדעם, כ'האב געהאט אסאך צייט פארברענגט אויפן טעלעפאן מיט חברים, און אויך מיט א חבר, הרב חיים חיים ידי לעבאוויטש. די לאנגע בארד, ידי לעבאוויטש, שעות אריכות, שעות אריכות האט ער פארברענגט מיט מיר. א רגע, דער לעבאוויטש האט טאקע אויכעט געמופט. ס'איז ביי מיר האט עס אויסגעזען ווען איז ער אוועק אויף באקאל? What made him change to move? זיין ווייב האט אים געזאגט ער וויל מופן, but ער זאגט אז ווען ער געווען יונגער האט מען אייביג גערעדט פון ארץ ישראל, and he didn't understand why people don't want to go there, און ער האט געהאט א connection צו עס. He always wanted to move. איין טאג האט זיין ווייב געזאגט let's move. יא, יא, בערך צוויי יאר צוריק. גערעדט מיט ידי לעבאוויטש שעות אריכות. איך געדענק איך האב דעמאלטס אנגעקוקט ידי לעבאוויטש ווי ס'איז דא אזוי ווי איינער וויל ווערן א עושר און ער רעדט מיט דער עושר וואס איז שוין געווארן א עושר. אידיש אדער אין ארץ ישראל? אה, ער מיינט מאכט. יעדער איינער וויל ווערן א עושר. יא, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, ארץ ישראל געוואוינט מכל ארצות, ירושלים פורים סביב לה, איך פלעג אייביג האבן אין מיין קאפ ארץ ישראל און אמעריקע. אה, ארץ ישראל און אמעריקע. יא, איך פלעג רעדן אויף ארץ ישראל פלעג איך רעדן אזוי ווי איך רעד צו איינעם אויף א הויכע בארג. ער איז שוין דארט, ער איז שוין דארט און איך בין נאך דא. און ער האט מיר געזאגט וואס טוט זיך דארט, וואס איז דא דארט, וואס זענען די ברירות פאר מוסדות. קיצור, מיר קומען אויף ארץ ישראל און זיצן מסתם מיט זעקס אדער זיבן אדער אכט מנהלים פון מוז מוסדות. מען אליין plain אויסארבעטן נאר פאר דעם, כדי צו קענען זען. זאל זיין דער גרינגסטער, די ווייניגסטע שווער פון צו יא, ארבעטן. מיר האבן מענטשן געזאגט אז דיך רישן פאר 2 יאר שוועריקייטן, אבער נאך 2 יאר הייבט אן צו וועט זיין א מחיה. אין די ערשטע 2 יאר גייסטו פילן אסאך מאל, וואס האב איך דא געטון? און איך קען זאגן די ערשטע יאר געווען משוגע שווער. באמת וואס א זאכן? דו האסט א שטוב מיט קינדער, איין קינד וואס דארף זיך נישט מסדר זיין, און דיין לעבן איז חרוב. וואס איז למשל געווען שווער פאר די קינדער? Okay, איך וועל זאגן למשל, א קינד קומט אהיים, טאטי, וואס האסטו מיך אריינגעלייגט אין א חדר וואס רעדט עברית? וואס אריינגעשיקט דיינע קינדער אין א חדר וואס ניין, איך האב אריינגעלייגט מיינע קינדער אין א חדר וואס מען רעדט אידיש און פול מיט אמעריקאנע קינדער. אבער ווען די מלמד לערנט פאר די שיעור אויף אידיש. אזוי ווען איך רעד, די accent די נישט נאר די accent, ס'איז אויך די ווערטער. אזוי ווי ווען אמעריקאנער רעדט plain אידיש. וואס איז plain? אה, plain איז דאך אויף ענגליש. Plain איז דאך אויף ענגליש. די זעלבע זאך איז ביי די ארץ ישראל'דיגע, די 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 מלמד לערנט פאר בבא קמא, איינער האט אריינגעשאסן עפעס אין יענעמ'ס גארטן, אזוי וואלט ער פארגעלערנט אין אמעריקא, און די מלמד זאגט ער האט אריינגעווארפן אין יענעמ'ס גינה, און די קינד קומט אהיים, איך קען, עס איז נישט מעגליך צו פארשטיין די שיעור, ער רעדט אויף עברית אלעס. פארשטייסט? און ס'איז געווען משוגע שווער. יעצט אויסער דעם. למעשה איז מען געקומען נאך COVID. כאילו, ס'האט נאר געוואלט כאילו כאילו, כאילו, יא, כאילו, מ'שיסט די כדור, בקיצור ס'איז, ס'איז. כדור, וואס איז כדור? יא, יא, לא משנה, לאמיר גיין ווייטער, יא, לא משנה. קיצור, ער האט געשפירט די ערשטע פאר חדשים איז געווען גיהנום פאר זיי, מורא'דיג שווער געווען, אויסער דעם די level, יא, okay ווייטער level, רמה, די רמה פון לערנען אין ארץ ישראל איז אסאך העכערע level, ווען נעמסט א קינד אין כיתה ח' אין ארץ ישראל מיט א קינד אין כיתה ח' אין אמעריקא, בכלל נישט די זעלבע זאך. יא יא, כיתה ח' אין אמעריקא קען גארנישט. Absolutely לערנט גארנישט. אסאך העכערע level. און ועל. דאס אלעס גייט אריין ווייל מען רעדט לשון קודש, מען רעדט Hebrew, so ס'איז מער understandable. איז דאס איז פאר מיך פערזענליך געווען א שוועריקייט פאר מיין משפחה, ס'איז געווען נאך COVID, וואס נאך COVID האט מען אויסגעלאזט בערך א האלבע יאר פון לימודים. אה, מ'קען אים צו משלים זיין. זאל אים צו משלים זיין, און און כ'האב געהאט איין קינד וואס איז געווען ער האט זייער גע skip ט די די צייטן וואס מ'האט אים משקיע געווען די מערסטע אין הזכרת הגמרא, און סיי ער איז אנגעקומען צו א העכערע level, און סיי די שפראך, און אלעס צוזאמען. איז מורא'דיג שווער, so ווי עלטער די קינד איז אלץ שווערער איז עס, און עס איז געווען מורא'דיג שווער פאר א יאר בערך, ברוך השם ס'איז געווארן גרינגער און גרינגער, ביז ס'איז אנגעקומען די צווייטע יאר געווען סאך גרינגער, בערך ביי איינס א האלב יאר האבן מיר מיינע קינדער, די קינדער וואס זענען דעמאלטס דורך די שוועריקייטן, געזאגט טאטי איך קען דיך נישט גענוג דאנקען אז דאס איז געווען ארץ ישראל, אונז וואקסן מיר אויף תלמידי חכמים, אונז קען מען לערנען, אונז האבן ליב צו לערנען, ס'איז געווען, ס'איז. Wow wow. די ווערטער וואס ער זאגט איז פערל, נאר ער פליט עס אזוי דורך ווי עס איז נארמאל. זיי האבן ליב צו לערנען, זיי וואקסן אויף תלמידי חכמים. קומען די צווייטע יאר געווען סאך גרינגער, בערך ביי איינס א האלב יאר האבן מיר מיינע קינדער, די קינדער וואס זענען דעמאלטס דורך די שוועריקייטן, געזאגט טאטי איך קען דיך נישט גענוג דאנקען אז דאס איז געווען ארץ ישראל, אונז הער די וואקסן אויף תלמידי ווערטער. חכמים, אונז קען מען לערנען, אונז האבן ליב צו לערנען, ס'איז געווען. אונז קען מיר לערנען. איך זאג אייביג מען דארף נישט לערנען מיט קינדער, מען דארף נאר אויסלערנען קינדער וויאזוי מען לערנט. SG. Hello hello, hello and welcome. ס'איז אונז האבן ליב געהאט חדר, ליב געהאט די ישיבה, ברוך השם. לערנען דא אלץ איז מער א נושא ווי אין אמעריקע? 100%. איך האב טאקע געקלערט אסאך מאל. פריש, נעמסט א, כ'וויל נישט זאגן רוב, אבער א שענער חלק פון קינדער וואס זיי פרעגן אין חוץ לארץ, וואס ווילסטו זיין ווען דו וועסט זיין א גרויסער? וועט אויפגיין כל מיני נעמען וואס זיי וואס זיי האבן געלט, בפרט אז דארטן איז מען גאר גאר מכבד א מענטש וואס האט געלט. ווי אזוי ס'קומט יא אין ארץ ישראל המזרח זיצן גאר אסאך תלמידי חכמים צובלוטיגטע אינגעלייט, צובלוטיגטע אין געלט ממש, אמת ארימעלייט. אין אמעריקא זעה איך די אלע מזרח זענען דער ראש הקהל האט מען גענומען א גביר. איך האב נישט געזען אין מזרח ארימע. דא אין ארץ ישראל פרעגסט א קינד, מסתמא ס'דא פון אלעס אין אלע פלעצער, אבער א גרויסער שענער חלק פון קינדער וואס פרעגן זיי אין ארץ ישראל וואס ווילסטו זיין ווען דו וועסט זיין א גרויסער? ער זאל זאגן זיין א רבי, איך וויל זיצן אין כולל, זיין א רב. דאס איז דאס איז די אמת'ע, דאס איז די אמת'קייט. That should show you, די גלות אמעריקע לויפט מען נאך consumerism, א גאנצע צייט consume ען און מאכן נאך געלט. איך קלער אז ס'דא דא מער ווי לכאורה איז מסך מער ווי אין חוץ לארץ. אדרבה, געזען אינדרויסן פארט א שיינעם סיענע, פון דעם זיך נישט געקענט אפטיילן. ס'איז נישט אז מ'האט נישט געקענט אפטיילן, ס'איז נישט דאס די נקודה, איך האב א סיענע אין ארץ ישראל, איך געדענק איך אין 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 איך בין געגאנגען אפאר וואכן צוריק ביי א חתונה, ס'איז געווען פול מיט אמעריקאנע אידן דארט, וואס זיי קענען מיך פון אמעריקא, און איינער דרייט זיך דארט ארום זעט ווי איך קום אן מיט א סיענע, און קוקט אה, מ'קען האבן א סיענע אין ארץ ישראל אויך, אה. ס'איז אזא חסידישע זאך, די וועג געזאגט, אה, מ'קען האבן א סיענע, מ'קען שוין, מ'קען שוין אנהייבן טראכטן פון מופן. איך האב דארף א קאר וואס האט וואס fit אריין מיין משפחה אין דעם, ס'האט גארנישט מיט, אין אין אמעריקע איז א סיענע א פשוטע קאר, אין ארץ ישראל הייסט א סיענע א בעסערע קאר, אבער ס'האט איך בין געגאנגען און איך האב געזוכט א קאר האב איך געזוכט האב איך געזוכט א קאר וואס fit אריין מיין משפחה. צום ווארט זאל יענער אינגערמאן וואס האט געדארפט מיטברענגען זיין קאדילאק ווען דו פארסט אויף. It's about time you moved to Israel. אינדיע, I'm דו ווייסט אז okay. אין אינדיע איז נישטא אפילו א סיענע אפילו נישט דו פאר מיר. ווילסט, און גייסט נעמען א פשוטער driver גייסטו פארן מיט א אלטן סובארו, און טאמער ס'דא א מאזדא three וואס איז אלט נאר 10 יאר גייסטו זיין זערע מיט א מאזדא three פארן אין אמעריקע, די שווארצע פירן נישט אזוי. כ'מיין צו זאגן אז באקוועמקייט איז, אפילו באקוועמקייט וואס איז געמיינט אז ס'איז א זאך וואס איז פיזי וואס מ'פילט. קודם ארץ ישראל איז אזוי גרויס ווי ניו דזשערסי, and I'm being generous here. דארטן פארט מען נישט קיין ערגעץ, אלעס איז קליין. It's not about going anywhere. Versus אין אמעריקע זיצט מען אין traffic. I'm not saying אז מ'לויפט עס נישט נאך, but I'm just saying. זיכער נישט קיין אמת'ע זאך. יא, איך וויל זאגן, ער האט געזאגט, ר' מיילעך בידערמאן, דא ווארט וואס ער האט עס אמאל געזאגט, דער מענטש וואס ער זיצט אין ביזנעס, וואס ער צאלט 12,000 דאלער, ס'איז נישט באמת אזוי באקוועם, נאר ס'איז אזוי גוט ווייל ס'דא 400 מענטשן וואס זיי זיצן אונטן אזוי צושטופט און אזוי שמחה, און איך זאג. מענטשן זענען צושטופט אין די back, so ער ווערט happy. איך ווייס איינער וואס פארט business first וועגן געזונט, ווערט אייביג קראנק ווען ער פארט אין די back, but זי האט מיר געזאגט אז whenever זי נעמט א flight, walk ט זי all the way צו די back צו appreciate ן ווי גוט ס'גייט איר אז זי קען זיצן אין די front. דיר. יעדער איד, עכט פון ארץ ישראל עכט פון אמעריקע, זיין זון, זיין אינגל פון 9 יאר שלאפט אויף א באקוועמערע בעט פון די בעט פון די ביזנעס. אבער ער מוז פארן ביזנעס. לאמיר זען איין נאכט שלאפן אויף דיין אינגל'ס בעט. איך גיב דיר 8000 דאלער א מאנאט. אבער איך בין נישט, איך בין נישט אז מענטשן זאלן מיינען אז איך איך זאג אז מענטשן זאלן נישט האבן קיין באקוועמע קאר. ניין, נאכאמאל, אויסער יא, אבער דו אליין האסט דאך א באקוועמע קאר. ברוך השם, יא. זאג, דיין קאר דא אין ארץ ישראל איז אזוי ווי דארט אין עסקן. יא, איך דאנק די אייבערשטער איך האב א פיינע וואס קאר. אפילו טייערער. זאל יעדער איינער האבן א פיינע קאר. געזונטערהייט. נישט דאס איז די point. די point, די נקודה איז, וואס איז די עיקר? די עיקר די קאר? אז א איד זאל קענען זאגן איך קען נישט פארן אויף ארץ ישראל וואוינען וועגן א קעדילעק, זאגט עס וואס די עיקר ביי די מענטש איז. אונז אונז זיצט מען, כ'פארשטיי דאס גייט ארויף פסח די שמועס, יא? חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ס'דא אזויפיל אידן, ס'איז טויזענטער אידן וואס איך רעד מיט זיי, וואס זיי האבן מורא'דיגע געגועים צו גיין אויף ארץ ישראל, אבער זיי שפירן אז ס'איז נישט מעגליך פאר זיי. זיי שפירן זיי קענען נישט. ס'איז דא צוויי מיני מענטשן אין חוץ לארץ, ס'איז דא מענטשן וואס זענען disconnected, ס'איז דריי מיני מענטשן, מענטשן וואס זענען disconnected, ס'איז דא מענטשן וואס זענען מיט געגועים זיי ווילן אבער זיי זעען נישט וועגן ס'איז שווער, און איך בין מודה ס'איז שווער, און דא מענטשן זענען זיי respect ן איינעם וואס טוט עס, אבער איך, יא, יעדער האט זיך זיין מצוה, ס'איז נישט מיין מצוה. איך רעד בעיקר צו די מענטשן וואס זיי פילן אז ס'איז נישט מעגליך. איך רעד וועגן דיר רעדסטו וועגן ניין, איך רעד פון, איך רעד בעיקר די מענטשן וואס זיי פילן ס'איז נישט מעגליך ווייל איך בין געווען דארט. פון יענע group וואס האט געפילט ס'איז נישט מעגליך. איך בין געווען פון יענע קבוצה וואס האט געשפירט ס'איז זייער א שיינע זאך, געגועים ווי ער דארף א סיענע זאגט ער ווייל ער דארף אריינ fit ן די גאנצע משפחה. איך טראכט צו מיר, נאר ער האט אזא גרויסע משפחה? אדער maybe he has money, he bought a house, ער האט פארקויפט אין Monroe א הויז, it's a lot of money, זיך געקויפט א הויז אין Israel, זיך געקויפט א קאר און that's it, ער דארף שוין נישט מער, ער דארף שוין נישט move ן אויף Israel. משוגע, אבער ס'איז נישט And I'm sure he has a business or something that he's making money. If this is his house, it's a pretty nice house. Doesn't look too shabby. איין זאך וואס כ'האב געטון אנדערש ווי רוב אידן. כ'האב מתפלל געווען פאר עס יעדן טאג, כ'האב גערעדט פון עס יעדן טאג, כ'בין געפארן ווען כ'האב געקענט. די דריי זאכן האב איך געטון מער ווי רוב מענטשן. און איך האב מיך פרובירט. ניין. רוב מענטשן ווילן נישט אפילו גיין. They wanna stay home. They wanna stay here. איך פארקויף נאכדעם וואס כ'האב שוין געוואוסט איך גיי. Oh, דו האסט די גאנצע תקופה ביז. Let him enjoy his minivan goddamn. די גאנצע תקופה במשך פון 12 יאר האב איך אויסגעזען ווי א משוגענער האב איך אויסגעזען. יעדע שבת'דיגע סעודה ווען איך בין געזיצן מיט די קינדער, מ'האט געשמועסט פון פרשת השבוע, מ'האט עס. ס'איז נישט פאר מיר אלעס גוטס צו move ן. מחבר געווען צו ארץ ישראל, מ'האט געשמועסט פון. רוב פרשת רעדט טאקע יא, פון מ'האט ארץ ישראל. געשמועסט פסח ביי די סדר האט מען געלעבט ארץ ישראל, דאס איז די, כ'האב נישט געוואלט, קיצור, א בילד אויף די וואנט וואס מ'האט עס אראפגענומען כדי צו לייגן די משנכנס אדר סיין. אה, ס'איז טאקע דאס, גערעכט. איז איז געווען א picture פון אלט שטאט עיר עתיקה, אלט שטאט ירושלים, א בילד פון דארט. פסח ביי די סדר האבן אונז געקוקט אויף די בילד, דארטן האבן זיך די אידן געדרייט און געגעסן די קרבן פסח, דארטן איז געווען די אלע חצירות אנגעפילט מיט מיט אלעס וואס חזל זאגן גייט ארויף אויף די פלאץ, הלוואי זאל מען אונז דארט זיין, אונז האבן דערווייל נישט זוכה דארט זיין אבער אונז, דער אייבערשטער איז גרויס, אונז ווייסט מען נישט וואס דער אייבערשטער קען טון, so אונז האמיר עס אזוי שטארק געלעבט אז ס'איז געקומען א נקודה וואס האט גע bust, ס'טייטש פשוט, איך געדענק מיינע קינדער פלעגן יעדע מאל אריינקומען פון ארץ ישראל, לויפן צו מיין ווייב אראפדרייען די קאפ, נאך יעדע שבת'דיגע סעודה, אראפדרייען די קאפ, נאך יעדע יום טוב'דיגע, אראפדרייען די קאפ, מאמי פארוואס ווילסטו נישט קומען? קום! מאמי קום! מאמי קום! די קינדער האבן זיך אנגעדרייט אביסל, ניין? וואס? וואס האסטו אנגעדרייט די קאפ? איך האב נישט, איך האב עס נישט אנגעדרייט, איך האב גערעדט אמת, איך האב נישט געוואלט רעדן קיין שקר און איך האב געשפירט אז דאס איז די אמת. ער איז זייער connected צו די אמת. איך זע די וועג וויאזוי ער רעדט, און ער האט עס אריינגעלייגט אין זייערע קינדער, און די קינדער האבן געזען אז דאס איז די אמת פאר זיי. ס'איז א funny ווארט צו זאגן אמת פאר זיי, but they felt connected, and well, ס'מאכט sense, יא. פסח איז מען, איך מיין פסח, celebrate מען, מ'איז ארויס מצרים, און ווי איז מען געגאנגען? Towards ארץ ישראל. So why wouldn't you wanna go there? נישט א יעדער מוז שפירן אז דאס איז די אמת. אויף ענגליש זאגט מען be careful what you wish for because you might end up getting it. דאס מיינט. אללאהו אקבאר אללאהו אקבאר. געב אבאכט וואס דו ווילסט, ווייל ס'איז דא א מעגליכקייט אז דאס עס באקומען. אהא. יא. איז ווי איז דארף מען וועלן און אז דו ווילסט דאס זייער שטארק, מאך זיכער אז דו ווילסט טאקע, זאלסט אבער וויסן אז ס'איז דא א מעגליכקייט אז דו גייסט באקומען. יציאת מצרים איז געווען די זעלבע זאך. די אידן, איך זאג נישט אז די אידן האבן געוואלט. אסאך מער געהאט טאקע די לעצטע יאר. יא. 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 מ'האט אנגעהויבן צו זען די אבטיחים אינמיטן, מ'האט אנגעהויבן צו זען אינמיטן די. מ'האט געזען מוזיק פון די קינדער. גוטע זאכן. מ'גייט ארויסנעמען די קינדער פון די חינוך סיסטעם וואס מ'איז צוגעוואוינט פאר די לעצטע 200 יאר. און איך רעד פון אמעריקע, רעד איך פון 70 יאר וואס אידן וואוינען דא. דא רעדט מען פון 200 יאר. די זיידעס, די הייליגע שבטים האבן דארט געווען, די קינדער פון די שבטים, אלע צדיקים, דא האבן מיר אונז, דא האבן מיר אונז. מ'האט אפילו נישט געוואוסט אוואו דאס ארץ ישראל. אונז האבן כאטשיג וואס צו זאגן, דו האסט געהאט כאטשיג וואס צו זאגן. מ'גייט לך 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 במדבר בארץ לא זרועה. און די אידן דארפן ארויסגיין. ווער, ביי וועם איז עפעס משוגע געווארן? ארויסגיין? וואס איז זיין מיט דיינע קינדער? שידוכים! מיט דעם זיך משדך זיין! אין ארץ ישראל. קיצור, מ'גייט, ס'איז זיכער ס'איז געווען. אזוי פיל שאלות. יא. און ווען חזל זאגן אז אחד מחמשה אדער אחד מחמשה, מענטשן מיינען, wow, ווייל זיי האבן נישט געוואלט ארויסגיין האבן זיי באקומען א שטראף. ניין! ווייל זיי האבן נישט געוואלט ארויפגיין, האבן זיי באקומען וואס זיי האבן געוואלט. בלייב דארט. בלייב דארט! בלייב דארט! קען עס rub ן אין their faces. וטפכם אשר אמרתם לוז יהיה, ווען מ'גייט נאך דעם רבין. ווען זיי גייען צוריקקוקן, גייען זאגן, אה, we could have gone to Israel, איז זיי זענען נישט געגאנגען, הממ. זיי האבן נישט געוואלט ארויפגיין, געוויינט דארט, דעמאלטס איז אויך געקומען תשעה באב, די אידן האבן געוויינט, ווי טראגסטו אונז דא? קומט דער אייבערשטער און זאגט, עטס גייטס אלע דא בלייבן, און די אידן וויינען, מ'גייט דא בלייבן, האלא, האסט דאך דאס געבעטן, באקומסט וואס דו בעטסט, אז דו ווילסט זייער שטארק עפעס, וועסטו מסתם יענץ באקומען, טפכם אשר אמרתם לבז יהיה, וטפכם אשר אמרתם לבז יהיה, nice אלי. לבז, די תורה זאגט דארט, וטפכם מיט די קינדער וואס עטס האט געמיינט אז זיי גייען זיין אזוי ווי לבז פאר א, וואס מיינט בז רויב אדער א בזיון אדער א געוויסע, וואס וועט זיין מיט אונזערע קינדער, די אידן האבן געוויינט טראגסט אונז אויף ארץ ישראל צוזאמען מיט אונזערע קינדער, יא, דאס איז דאך אונזער גרעסטע דאגה, אונזערע קינדער, המה יבואו שמה, ולהם אתננה, והם יירשוה. אזוי זאגט דער אייבערשטער. יעצט, איינער איז נישט זוכה, אדער איינער איינער האט שוועריקייטן, איך פארשטיי אלע זאכן, אבער צוויי זאכן בעט איך דיך, number one, האב געגועים, וויל, וויל, און number צוויי, respect איינער וואס ער טוט עס, זיי מחזק איינער וואס ער טוט עס, און איך מיין אז די חלק פון מחזק זיין זעה איך אויף זייער אסאך מענטשן אז זיי טוען עס, זיי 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 זיי, איך רעד יעצט, איך רעד נישט מענטשן וואס זענען אין א געוויסע פלאץ וואס זיי קענען נישט הערן עפעס אנדערש וואס זיי האבן אמאל געהערט, איך רעד מענטשן וואס זענען אביסל קענען טראכטן פאר זיך, און זיי קענען קוקן אביסל פון די תורה, איך קוק אין די תורה וואס די תורה הייסט טון, דארט קוק איך וואס די תורה זאגט, וואס זאגן חזל, וואס זאגט די תורה, אבער די צווייטע זאך איז אסאך שווערער פאר מענטשן. האבן געגועים אויף א זאך וואס דו קענסט נישט בשום אופן זען א וועג זאלסט קענען צו דעם אנקומען, איז זייער זייער א שווערע זאך פאר מענטשן. ס'זעט זיך אויס מנותק. ס'זעט זיך אויס מנותק, יא, אבער אונז ווייסן מיר אז ס'איז נישט אמת, ווייל. איך ווייס עס ווייל איך זיץ קעגן דיר און איך זע דו וואוינסט דא. שוין, תכלית קומסטו אן אין ארץ ישראל, וואוינסט דא, מסתמא האסטו נישט אריבער אין א דירה אזוי ווי דו האסט געהאט אין אמעריקע, אין אמעריקע מסתמא האסטו געהאט אזוי ווי דירות דארטן, א גרויסע דירה, יא? אין אמעריקע האב איך געהאט באמת א שיינע גרויסע דירה וואס איך האב מיך אריבערגעצויגן צו יענע דירה וואס מ'האט מיך מיטגעהאלטן די בויען אלעס פאר פיר יאר פאר מ'קומען אויף ארץ ישראל. און קומסט אן דא אין ארץ ישראל ביסטו אן. so די ערשטע די ערשטע so די ערשטע שוועריקייט מיט די דירה איז געווען אז איך בין געקומען פורים צייט האט ער געזאגט יא ווענדט זיך אן צו קוקן וועלכע געגנט איך האב אפגעמאכט שוין וועלכע מוסדות צו שיקן גייט וואוינען אין ירושלים איך האב געטראפן אויך א שיינע דירה אין ירושלים אבער למעשה וואס איז געשען איז COVID איז אנגעקומען און ס'האט זיך אנגעשטופט מיין tickets מיט צוויי דוד, דוד זאג איך, ברוקלין, ס'איז געווען פאר COVID. חדשים, איך האב נישט געוויסט קיינמאל נישט ווען ס'גייט זיין, אונז זעמיר געווען אזוי ווי יעדן טאג פלעגן די קינדער אויפשטיין טאטי היינט גייט מען פארן אויף ארץ ישראל, איך האב געוואוינט אין boxes פאר צוויי חדשים, אין רענצלעך פאר צוויי חדשים, און איך האב געזאגט פאר די בעל דירה אז איך קען נישט צאלן קיין rent ווילאנג איך ווייס נישט ווען איך קום, עס קען זיך נעמען יארן, איך האב נישט קיין אהנונג, בקיצור האט ער בלית ברירה האב איך געמוזט זאגן ער זאל אז איך נעם נישט די דירה און ער האט עס פארדינגען פאר א צווייטן, שוין האב איך געטראפן א אנדערע דירה, און איך האב געדינגען א דירה איך מיין פון פיר שלאף צימער, אלעס אויפן טעלעפאן, אונז קומען אן ארץ ישראל, אונז טרעפן מיר נאר דריי. ווייל דער שלאף צימער מיינט א סאלאן. ניין ניין, dining room מיינט דער שלאף צימער. איך ווייס, אבער אונז האבן זיך קלאר אויסגענומען פיר שלאף צימער. שלאף מיינט נישט dining. שלאף מיינט שלאפן. יא, און דער מענטש האט גערעדט אידיש. ניין, ענגליש. bedrooms. ווייסט אבער זיכער וואס איך האב גערעדט פון bedrooms, פיר bedrooms. איך קום אן, דריי bedrooms. so וועלכע צוויי קינדער זאלן נישט האבן וואו צו שלאפן? קיצור, מ'האט געשלאפן אויף א couch, אויף דא, אויף דארט, מ'האט זיך אזוי, און איך האב געמאכט א lease פאר א יאר. וואי וואי וואי. שוין ברוך השם אז יענער האט מודה געווען אז מעגליך טעות און האט מיך געלאזט ארויסגיין פון א עס. יאר ארום? ניין, יא, דארט גיין פאר צוויי וואכן. יא, די דארט גיין פאר צוויי וואכן, נאך צוויי וואכן האבן אונז געטראפן ברוך השם א שיינע גרויסע דירה אויף כדורי, א penthouse, אבער ווען איך זאג א גרויסע דירה מיינט עס ביחס צו וואס איז דא אין ירושלים. יא, אבער עס איז נישט וואס דו האסט געהאט אין אמעריקע. ווייניגער ווי האלב. און דאס איז א שווערע זאך געווען אדער? דאס איז געווען פון די גרינגסטע זאכן, דאס איז געווען פון די גרינגסטע זאכן. די שווערסטע זאך איז געווען די קינדער. די שווערסטע זאך איז געווען די קינדער, ווייל יעדן טאג, יעדן טאג איז א נייע פלאץ, מיין ווייב קען נישט קיין עברית, און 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 איך וועל געבן א משל, יא דריי פיר טעג נאכן אנקומען דארף איך שיקן די קינדער אין school, די קינדער אין school האבן געהאט א יוניפארם, וואס איז א יוניפארם? די בלויע העמעדער וואס מיט די קינדער וואס מען האט דארט, יא, ס'איז דא עקסטערע תלבושת פאר זיי, יא. יא, so, און אין קרית יואל איז עס נישט געווען, היינט הער איך עפעס מאכט מען שוין דארט אויך עפעס, ווייס נישט אבער דארט דארף מען א יוניפארם, און איך דארף צוויי דריי טעג ארום שיקן די קינדער אין school, איך קען זיי נישט שיקן אן קיין יוניפארם, און איך פאנג אן צו, ווי, ווען, וואס, ווי קויפט מען דאס, שוין, call איך אן מיין חבר אידי לעבאוויטש, ווי קויפט מען עס? ענטפערט ער מיר אויף פתח אין פתח תקווה איז דא אזא געשעפט. פתח תקווה איז אין ירושלים אבער איז נישט אין שטאט. איך ווייס ווי פתח תקווה איך ווייס ווי פתח תקווה איז און און איך קוק אויף Waze איז בערך א שעה צו פארן און איך call אן אידי ווילסט מיר זאגן אז צו קויפן א יוניפארם דארף מען פארן א שעה אויף פתח תקווה? ניין! ס'איז דא דא א גאס א גאס א גאס ארויף. קיצור דאס איז געווען נאך וואס איינער זאגט אז איך קען קויפן ביי איינעם אין basement וואס איך קום אן צו יענעם אין basement אוי געווען הייס דעמאלטס ס'איז גערינען שוויץ חודש תמוז אין אין ארץ ישראל ניין חודש אלול אין ארץ ישראל אוי גערינען אין ירושלים און איך קום דארטן אן און דאס זענען געווען, עס איז געווען עפעס א פרוי וואס זי נייט עס אליין, געקאסט דריי פיר מאל אזוי סאך, אבער איך האב עס נערגעץ נישט געטראפן, פיין איך צאל די רעכט, איך בין אנגעקומען פון אמעריקע, איך האב נאר דאלערס, איך קום אן, עפעס א פרוי א באבע זיצט דארטן דארטן ביי די ביי די קופה, און איך זאג איר, איך קויף די דריי די דריי העמעדער, וויפיל ס'קאסט, זאג איך איר איך האב נישט קיין שקל, צו קענען געבן דאלער, ניין, קען נישט. עקשנות. זאג איך איר, זאג איך איר, פארוואס, אפשר דארף, שוין, קיצור, אהער אהין, בעט, אינמיטן האט זי געבעטן מיין טעלעפאן number, און איך האב נאך אפילו נישט געהאט קיין ארץ ישראל'דיגע טעלעפאן, איך פרעג איר צו איך קען דיר געבן אמעריקאנער טעלעפאן number. ניין. שוין זי פאנגט אן צו הערן, צו שרייבן, זאג איר plus איינס, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, נאך איך אפ. און ברוך השם אז די פרוי האט א געהאט א טאכטער וואס האט געארבעט אין די געשעפט, איז זי געווען ערגעץ אינמיטן פאר customer service געהאלפן פאר אנדערע מענטשן, און זי הערט זיך צו צו די גאנצע זאך, איך האב נישט קיין שקל, איך האב נאר איך האב נישט קיין אמעריקאנער טעלעפאן, איך בין, איך זאג איך בין יעצט געקומען פון אמעריקע איך האב נישט גארנישט, און זי האט געהערט די גאנצע זאך און זי קומט צו לויפן צו איר מאמע, און זי פאנגט אן צו שרייען מאמי איך פארשטיי נישט, וואס גייט דיך אן, געב מיר דאס דאלער איך וויל גיין צו עפעס א change און וועט איך עפעס change ן, וואס, ממש רחמנות געהאט אויף מיר, ער איז יעצט געקומען פון אמעריקע דארף ער אריינלייגן זיינע קינדער אין די מוסד, וואס ווילסטו האבן פון דעם מענטש? בקיצור איך האב מיך ארויסגעוואקט מיט די מיט די מיט די קליידער, בקיצור יא, דאס איז געווען, אבער דאס איז געווען די גרינגע זאכן, די שוועריקייטן איז געווען ווען מ'קומט אהיים, קינדער האבן יא חברים, האבן נישט חברים, פארשטייט יא די לערנען, פארשטייט נישט די לערנען, מיר זיצן יעדן טאג און געלערנט מיינע קינדער פאר צוויי דריי שעה. מיט פרנסה למשל, וואס ליגט דא מיט פרנסה? ברוך השם די רבי האט מיר באשאנקען. אונז זעמיר א א. א מתנה וואס נישט יעדער איינער האט. איך האב געהאט א עקסטערע מתנה א bonus פון די אייבערשטער, עס איז געווען נאך COVID, ממילא האבן זיך מענטשן צוגעוואוינט אז מען רעדט מיט א צווייטן אויך אויף Zoom. אויף Zoom, אה, אויף Zoom. דאס האב איך, אבער ווען איך האב אנגעמאכט צום אנפאנג האב איך נאכנישט געוואוסט אז עס גייט אזוי זיין, אבער ברוך השם ס'איז אזוי געווען, יא. און איך האב אנגעהויבן צו רעדן מיט מענטשן אויף Zoom, איך האב געהאט meetings יעדע נאכט מיט מענטשן אויף Zoom, איך טו אסאך coaching, איך העלף מענטשן אין זייער ביזנעס, און זיי צו העלפן צו צו אנקומען צו זייערע goals, און ברוך השם איך האב געהאט א מתנה פון Zoom. רגע, זיי מיר מסביר נאכאמאל, וואס איז דו מאכסט coaching? נעמסט א אינגערמאן, נעמסט א אינגערמאן וואס איז מצליח. so דאס איז א positive פון COVID פאר אים. זעסט? עפעס positive. לאמיר זאגן ער מאכט 200,000 דאלער א יאר, 250,000 דאלער א יאר, ער האט א ביזנעס און ער איז מצליח. ער וויל אבער מאכן א מיליאן דאלער א יאר. 250,000, אזוי ווי דיר, איך האב ביז יעצט האב איך געמיינט אז דו מאכסט א מיליאן. הלוואי מאך איך 200,000 דאלער א יאר, גאנגען ווייטער. שוין. דו מיינסט אז א מענטש וויל מאכן א מיליאן דאלער מאכט נאר 200? יא. די עיקר סיבה וואס ס'שטערט דעם מענטש כדי צו קענען אנקומען ווי ער וויל אנקומען, די עיקר סיבה איז, די number one זאך, איז שרעק. ער האט מורא צו טון געוויסע זאכן. רוב יעדער ווייסט אפילו וואס ער דארף טון first. ער ציטערט צו טון זאכן. וואס וועט זיין אויב דאס? וואס וועט זיין אויב יענץ? וואס וועט זיין אהער? וואס וועט זיין אהין? און רוב פון די זאכן איז די mindset. איז אין די קאפ ליגט עפעס א זאך. אמאל קומט עס פון די קינדערישע יארן, אמאל קומט עס פון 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 געוויסע דורכפעלער וואס ער האט. by the way איך זעה יעצט דא אז ער האט א YouTube channel, דאס איז זיין YouTube channel דא, חיים עקשטיין אידיש. האט ארויפגעלייגט צוויי וואכן צוריק א ווידיאו. גוט געלט פאדקעסט הייסט עס. ס'הייסט גוט געלט but נישט די channel's נאמען. Interesting. טירידיידיידיידיידיי. Alright. געהאט, אמאל קומט עס פון ווער ווייסט צו מיין ביזנעס וועט אנגיין ווייטער אויב ס'וועט זיין אזוי, but רוב פון די זאכן, יא, רוב פון די זאכן איז mindset, און נאכדעם אויך ווי בין איך משקיע מיין געלט נאכדעם, וויאזוי זאל איך משקיע זיין מיין געלט נאכדעם ווען ער מאכט געלט, ווי זאל איך, וויאזוי זאל איך, ער איז נישט קיין עקספערט אין השקעות, וואס איך טו, איך העלף מענטשן די צוויי זאכן, קודם איינס, א מוצלח'דיגע מענטש זאל קענען ווערן א mega מוצלח'דיגע מענטש. ארעמאן, דו ביסט on your own, but אז דו ביסט שוין אביסל מצליח, let's get you צו זיין מער מצליח. ס'איז אזוי ווי ישיבות, מ'נעמט נאר אריין מצוינים בחורים. אזוי ווי דערמאנט מיך א mechanic, ער fix ט נאר גוטע cars, ער fix ט נישט צובראכענע cars. צודרייט. ער זאל קענען מצליח זיין אסאך סאך מער. און דו מאכסט דאס היינט אין אמעריקע? דו האסט הצלחה? רובא דרובא פון מיינע קליענטן זענען אין אמעריקע. יעצט ווען ער קומט שוין אן דא, ווי גייט ער זיך פירן מיט געלט? האסטו עכט א שיטה? דו האסט עס געלערנט? דו האסט experience? מיין experience איז איך בין א, אויף עברית זאגט מען א יועץ פינאנצי, א financial planner. דאס איז מיין, דאס איז געווען אייביג מיין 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 זאך וואס איך האב עוסק געווען. אבער די פראבלעם איז וואס איך האב מיך דערזען מיט א גרויסע פראבלעם. אז יעדער איינער רעדט, די אלע וואס זענען אין די line פון פון financial planners, investments, זיי רעדן ווי צו משקיע זיין די געלט. און איך האב געכאפט אז אפילו דו טוסט נישט די בעסטע דזשאב אין משקיע זיין די געלט, אבער דו טוסט די בעסטע דזשאב ארויפצוברענגען דיינע יכולת וואס דו קענסט טון אין דיין ביזנעס, כ'רעד נישט א מענטש וואס האט נישט קיין ביזנעס, ער דארף אנהייבן ערגעץ, כ'רעד א מענטש וואס ער האט דאך עפעס, so די ווייסט, איינער וואס האט אויסגעפיגערט וויאזוי צו מאכן 200,000 דאלער א יאר אין א ביזנעס, 300,000 דאלער א יאר אין א ביזנעס, קען עכט אויך אויספיגערן וויאזוי צו מאכן א מיליאן דאלער. Basically זאגט ער, איינער וואס מאכט שוין 250, 300,000 דאלער א יאר, basically reduce ט ער די spending, דו דארפסט reduce ן די spending, און די געלט וואס דו save סט, לייגסט דיך אוועק אין, אזוי ווי ער האט פריער דארטן מסביר געווען, אין די זייט. ס'זאל וואקסן. ממילא האב איך אויך געמאכט, איך האב געשריבן אויף דעם books, איך האב גענומען אויך געמאכט אז איך גיי אויף דעם, יא. books אויף דעם? יא. אויף אידיש, אויף ענגליש אדער אויף עברית? So איך האב איין book וואס איך האב געשריבן בערך 6 יאר צוריק אויף ענגליש. אה, יא, איך האב געזען איין, okay, okay, איך מיין איך האב געזען מושי גרינפעלד האט געמאכט א, האט ארויפגעלייגט א picture פון פון זיין book. Okay. נאך אויך א book וואס איך האב געשריבן, דארט איז דא, קענסט מיר געבן די צוויי books דארט? לאמיר זען. איך האב געשריבן אויף אידיש קודם, דאס איז די שליסל פון דיין הצלחה. What? לאמיר דאס זען. איז א מתנה וועלוול. חיים עקשטיין. יא, דאס איז ארויסגעקומען פאר בערך צוויי חדשים צוריק. אבער דאס איז אויף אידיש? אה, יא יא יא, okay, פון דא קען איך אים, okay. I thought I know his face. So דאס איז די ערשטע מאל. אויף ענגליש ווייל איך קען נישט לערנען אידיש. So די ערשטע מאל, ערשטע מאל וואס איך האב געשריבן אליין, ממש געשריבן יעדע ווארט, מ'זיצט פאר אפאר חדשים, איך מוז דיך זאגן, דו זאלסט קיינמאל נישט וויסן וואס איך בין אדורך אין די פאר חדשים. איך האב געשפרינגען פון די הויזן. אלס אין שרייבן א ספר? איך זיצן אויף איין פלאץ. האסט נישט גענומען א פארוואס איז היינט איז דא AI, מ'זאגט און ס'שרייבט זיך. ניין, קודם איינס אויף אידיש איז נישט דא AI, אבער אויסער דעם, ס'איז דא AI, אבער ס'איז נישט אויף די זעלבע level, but אויסער דעם, איך האב געוואלט ס'זאל זיין די היו אומרת פון מיר, איך האב דא געשריבן צוואנציג פינף און צוואנציג יאר פון מיין experience, וואס א מענטש דארף טון צו מצליח זיין. רגע, איז למעשה למעשה, איך האב עס איבערגעמאכט אויף ענגליש, אבער די ענגליש האב איך שוין גענוצט די AI. דאס הייסט, די AI האט מיך געהאלפן צו איבערטייטשן פון אידיש צו ענגליש. יעצט מ'פארקויפט דאס אין אמעריקע אדער אין ארץ ישראל? איך האב עס אויך איבערגעטייטשט אויף עברית, אבער איך האב עס נישט ארויסגעגעבן נאך. למעשה טוסטו ממש א מורא'דיגע זאך, און און מאכסט נישט אלעס דורך Zoom, דורכן טעלעפאן, און ס'ארבעט עכט אזוי? ברוך השם, כ'דארף, פאר ביזנעס אויס דארף איך כמעט נישט פארן אויף אמעריקע, איך פאר אויף אמעריקע. ס'פאסירט אז דו פארסט? איך פאר מסתם יעדע יעדע ווינטער איינמאל, יעדע זומער איינמאל, צוויי דריי מאל א יאר פאר איך. סתם ווייל פארבענקסט זיך צום בית החיים? ניין, קודם איך האב עלטערן דארט, איבער דארט וואוינען, איך האב מיין accountant דארט, איך האב מיינע חברים דארט, איך האב מיין משפחה דארט. ליפא בי, hello און welcome. און איך בין זייער פרייליך אז. ער איז ער אינטערוויוט חיים עקשטיין הייסט ער, ער געוואוינט אין וויליאמסבורג אין מאנרא, האט געמופט צו איזריעל, ער איז מסביר זיין מופן, ער איז מסביר זיין thought behind it, און יעצט רעדט ער פון וואס ער טוט פאר א living. ווען איך פאר שוין, טרעף איך. I don't know if he does business managing, I think he does people money managing. איינער וואס האט א ביזנעס, usually וואס געשענט איז ווען איינער פאנגט אן מאכן געלט, זיין experience פארט ארויף as well. איך מיין זיין experience זאג איך. זיין זיין monthly expenses פארט ארויף as well. So ער מסתם קומט אריין און ער זאגט בארואיג דיך מיט די spending. ליפא בראך האט געמיינט אז דו ביסט געווען ליפא בי. זיך מיט געוויסע קליענטן אויך, איך האב הנאה פון עס און זיי האבן הנאה פון פון עס, דעם האב איך געזאגט, אבער עס איז נישט ווייל איך דארף. That's why I thought איך it פיל was אז you. איך דארף פארן א שמחה, בקיצור, איך. קיצור זאגסטו מיט פרנסה ביסטו מסודר, א דירה ביסטו שוין מסודר, א קאר האסטו א סיענע, די גאנצע משפחה. א קאר האסטו א סיענע. גוט. איך וויל נישט יעדער זאל מיינען אז יעדער האט עס. איך פארשטיי נישט יעדער האט עס, אבער. יעדער איינער האט וואס אים באשערט. יא, יעדער האט וואס אים באשערט. יעדער איינער וואס איז באשערט, but וויאזוי מאכט א צווייטער געלט וואס מופט אויף ארץ ישראל, so עס איז אויך נישט possible. Financial planner דארף נישט זיין דא, דארף נישט זיין דארט. Phone, רעדן, emails, אראפקומען פאר א גרויסע ריזיגע meeting, but אין general נישט אמת. וואס זאל איינער טון וואס האט נישט? וואס איז די שעה זאל זי ארבעטן? מען ארבעט שפעט, מען ארבעט נאכמיטאג. איך זאג איך, איך שמיר יעדע טאג אין ארץ ישראל, איך האב צוויי טעג. אה, צופרי. ס'איז א לאנגע לעבן איז דאס. Wow, איך האב צוויי קעץ, איך ווארט צו טעג. פארוואס? אבער האסט צוויי, וואס זאל מען יא, יא, צופרי, ברוך השם, איך קען אנדערע מיינע קינדער גייען אין חדר אין school, און און איך קען לערנען רואיג, איך קען טון וואס איך האב צו טון, איך קען מאכן א פאדקעסט מיט וועלוול, איך קען זיצן, און פלוצלינג ווען אמעריקע וועקט. יא, דאס איז ווען מען ארבעט אויף א different time frame, קען מען enjoy ען. איך געדענק איך האב געארבעט somewhere וואס איז געווען א different time zone, געהאט די זעלבע זאך. איך האב געהאט גענוג שעות ווען מ'האט דא נישט געארבעט און דארט יא, און vice versa, און מ'קען chill ן, you know, אויף די phone, ס'איז easier. איז א נייע טאג. און איך האב א אינגערמאן וואס זאגט מיר איך האב מיך געטרעינט שוין, ס'איז שוין קומט שוין Thank you פיני. אז פיר אזייגער. My pleasure. איך רעד מיט א אינגערמאן אין אמעריקע. ביי מיר פיר? ביי מיר איז פיר אזייגער. פיר, פאר מיר איז פיר נאכמיטאג. א גוט מארגן ר' שלמה וואס מאכסטו? וויאזוי ביסטו שוין פריש אזוי צופרי מיט אלעס יא? און וויאזוי פארגעסטו נישט ווען צו זאגן גוט מארגן און ווען צו זאגן א גוטע נאכט? דאס איז דיין ארבעט שוין צוגעוואוינט. צוגעוואוינט יא. זאג נאר די פארבענקענישן צו די משפחה די עלטערן ס'איז נישט שווער? קוק, ס'איז דא היינט פליגערס, זעץ דיך ארויף, ביז 12 שעה ביסטו אין אמעריקע. אויב ס'קומט אן צו א מצב אז ס'איז שווער, כ'געדענק נאך מענטשן האבן געזאגט מיט די מלחמות מיט די אלע זאכן, אבער ס'קאסט דאך אזוי טייער צו פארן, ס'האט געקאסט דעמאלטס אפשר דריי פיר טויזנט דאלער צו פארן, אבער איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, ווי קאסט עס טייער? וואס הייסט עס איז אה, מיינסט צו זאגן אז דו ביסט פויל צו מאכן א stop פון צוויי שעה אין Europe? פארשטיי. ס'קאסט נישט טייער, וואס איז די געוואונט גייט אראפ און גייט אראפ. אין ארץ ישראל איז דא אזא מושג, מען דארף נישט, וואו מען דארף נישט premium, מען דארף נישט luxury, מען קען פארן נארמאל מיט א נארמאלע קאר, צו ווידער, ס'איז דאך אביסל געמאכט פיני! איך מוז דיר זאגן. אזא אזא ווי זאגט מען א שאפע ביי? אזא ספרים שאנק. אזא ספרים שאנק איז נישטא צו טרעפן אין אמעריקע. און דו ביסט happy פונקט אזוי ווי די ספרים שאנק וואס זענען צאל Thank you פיני. זעלבסט קומען ספעציעל פון איטאליע, אמת? איך בין סאך מער happy. אבער איך זאג נישט אז יעדער איז אזוי ווי מיר. איך רעד וועגן דיר, פארוואס ביסטו אסאך מער? ווארט, זאגן אפן און גראב, איך מיין איך שעם מיך עס צו זאגן. By the way, ער זאגט אזוי ווי, אה, ס'איז נישט קיין געלט, מען פארט מיט א stop. דאס איז ווייל געלט איז אביסל באקוועם פאר אים, I would say. איינער וואס struggle ט פאר יעדע דאלער, פינף זעקס הונדערט דאלער, טויזנט דאלער איז אסאך געלט. I'm not gonna lie. פיני G. Thank you so much. BM, hello and welcome. איך זע נישט אויף דער וועלט. איך דארף נישט בלייבן דא אייביג. איך גיי איין טאג אוועק פון דער וועלט. ווי לאנג מיינסטו גיי איך דא זיין? וויפיל אויך זאגסט פריער איך בין 46? דו קענסט חשבון? הער אויף, הער אויף נו. וויפיל איז 46 plus 46? געווען גענוג, האלא? ניין, איך בלייב נאך. מען טאר נישט אראפברעכן, מען טאר נישט אראפברעכן די זאכן. מען ווערט depressed, like I said. מען טאר נישט צונעמען זאכן צו סאך. צו לעבן און זיין געזונט און אסאך אסאך אויפטון אויף דער וועלט. אבער ס'איז נישטא צו פיל. ס'רעדט נישט צו מיר, ס'רעדט נישט צו מיר. דאס איז נישט דער תכלית זאגסטו. ס'איז נישט דער תכלית, אבער נישט ווייל ס'איז נישט ווייל ס'איז נישט דא קיין גשמיות'דיגע זאכן וואס ס'רעדט יא צו מיר. איך האב ליב א באקוועמע קאר, אבער ס'איז נישט דער הויכפונקט פון מיין לעבן, דער עיקר וואס איך דארף פון א קאר איז פיר רעדלעך. איך קען, איך קען. ער דארף א קאר וואס האט נאר פיר רעדער. Happens to be, זיינע רעדער טראגט א Sienna. פארן מיט א Subaru אויך, איך האב נישט קיין פראבלעם מיט עס. און איך בין שוין געפארן כמה פעמים אויף ארץ ישראל ווען איך האב געוואוינט אין אמעריקע business class. אבער ווען איך האב אנגעהויבן צו טראכטן איינמאל נאכן פארן. ער איז שוין געפארן אויך business class, but ווער דארף עס? ווער דארף עס? Business class, איך מיין איך פאר שוין אייביג נאר business class, דעמאלטס בין איך געווארן זייער דערשראקן ווי איך האלט אויף די וועלט, און דעמאלטס האב איך אנגעהויבן צו פארן מער economy, ווייל איך מאך נישט דאס די זאך, ס'איז זייער באקוועם business class, פיין, הערליך, שיין, איך האב א חבר וואס קומט נאר אויף ארץ ישראל business class, און ער קומט נישט, ער פארט אייביג אויף ארץ ישראל פאר אלע סליחות, איין טאג איין יאר זאגט ער מיר איך פאר נישט די יאר, פארוואס? ווייל ס'איז נישטא קיין געהעריגע tickets, וואס הייסט ס'איז נישטא, איך זע מענטשן קומען און גיין, וויאזוי כאפט מיך ס'איז נישטא קיין געהעריגע business class tickets, איך כאפ בהמה, so די עיקר איז צו פארן ארץ ישראל business class, פאר אויף ארץ ישראל, גיי. איך דארף מיך אננעמען דא פאר די מענטשן, נישט זאגן אז יעדער איז אזוי, but some people וואס ווערן קראנק as they fly, and if they go to Israel, און זיי פליען economy, זענען זיי קראנק די גאנצע צייט וואס זענען דא. איך מיין דארט אין Israel. So זיי פליען נישט. איך זאג נישט יעדער איז אזוי. איך ווייס נאר א קליינע amount, but ס'איז דא פון די מענטשן. איך בין, איך וואלט rather געפארן business און געשטאנען אין צו א lesser place. ווי האבן א שיינע פלאץ אין Israel און פארן economy. You know what I mean? דארף איך עס דיר זאגן, דו ווייסט דאך וואס ס'גייט. לאמיר מאכן א מעשה, איך האב א חבר וואס זיין מאמע איז א אלמנה, און האט מיר גערופן מיר מאכן. Business class איז עבודה זרה? Alright. massage אין שטוב, האט ער גערופן צו זיין מאמע'ס שטוב. די מאמע איז נאר 92 יאר. פאר ווען איך גיי אריין זאגט ער מיר, דא איז דיינע שיך, לייג אוועק דיינע שיך. איך האף אז דו ביסט נישט שמוציג, ווייל מיין מאמע איז מקפיד. למען השם. אוטוטו איז געענדיגט די זאך. וואס איז זי נאך פארנערדנט א גאנצן טאג וועגן ריין מאכן? יא, ווען זאגסט מיר די שאפע צו ס'איז די ספרים שאנק צו ס'איז אזוי צו וויפיל צייט זענען דאס נאך דא? איך וויל דיר גראדע זאגן, דו קענסט עכט זיין א דוגמא פאר דיינע קינדער, ווייסט פארוואס? ווייל איך זעה דו רעדסט פון אז ווייל דיינע furniture זענען טאקע נישט די בעסטע, אנטשולדיגט אז איך זאג עס, אויב א קינד זעט אז זיין טאטע לעבט ווי א פריץ און זיין טאטע זאגט אים אה נאך די חתונה דו דארפסט נישט, האלא, איך זע ווי דו לעבסט עס נאך א גאנצן טאג, איך זע דיינע furniture איז די בעסטע, פארוואס קומסטו מיר זאגן אז איך קען זיין happy אויך מיט פשוט, דו זע ביסט happy מיט געשמאק מיט נארמאלע זייער happy מיט דאס, און איך גיי אפשר קויפן אנדערע furniture איין טאג, אבער איך וועל זאגן די אמת, אויב איך קויף עס נישט נישט פאר מיר איז פאר מיין פאר, איך connect נישט מיט דאס בכלל פון די פרויען טאר מען נישט אראפנעמען. יא, 100 פראצענט, 100 פראצענט, אבער נאכאמאל, איך בין all for, בעד, מענטשן זאלן האבן גוטע furniture. ס'איז גוט, אבער רעדסט פון דעם דא אין די ספר? כ'האב א גאנצע קאפיטל אויף חתונה מאכן. אוואו קויפט מען אזא ספר? די בעסטע פלאץ איז צו קויפן online. אה, מ'קען עס קויפן online? יא. רגע, וואס דארף מען, וואס דארף מען שרייבן? כ'גלייב אז אסאך מענטשן וועלן עס וועלן קויפן. חיים עקשטיין dot com forward slash books. אה, דו האסט א website? יא. חיים? חיים עקשטיין dot com. עקסטין? יא. CHAIMEKSTEIN נקודה com. יא, dot com. Forward slash. יא. Books. BOOKS. אדער האב איך א אנדערע זאך. און דעמאלטס ס'קומט דאך ביזן שטוב, צו קומט דאך ביזן שטוב, יא. יא, ס'קומט דאך ביזן שטוב, צוויי דריי טעג נאכן קויפן האסט עס. פששש. און עכט אין ארץ ישראל? און איך וואוין אין ארץ ישראל. רגע, וואלט דאס געווען באקוועם אויך אין ארץ ישראל? איך וואוין אין ארץ ישראל און איך האב דא אסאך פון עס. יא, איך שיק עס, קען איך שיקן. און וואס מאכט דאס ספר? וואס ברענגט דאס צו איינמאל איך וויל נאר נאך איין זאך זאגן, אז איך האב געמאכט א חידוש, וואס, דו מיינסט וואס האבן נישט קיין אינטערנעט געהעריג? אדער זיי האבן שווערערע access צו אינטערנעט האב איך עס געמאכט אויך אויף א טעלעפאן line. מען קען קויפן די book אויך דורכן call ן eight four five, five seven two, one two one two. זאג עס נאכאמאל שטאט. eight four five, five seven two, one two one two. די one two one two איז קודם ס'איז א גוטע idea מ'קען עס קויפן אויפן phone but די one two one two איז די הצלה number, no? האסט א option צו דריקן א button צו קויפן די book, לייגסט אריין דיין credit card אין די phone system, און ס'בעט דיך דיין address מיט אלע information, און אלעס איז די זעלבע זאך. שטעלט זיך צו. גארנישט, אין די ספר שטייט נישט קיין איין ווארט אז זיי וואוינען אין ארץ ישראל, די בעסטע וועג צו וויסן פון די אלע זאכן. Sam, hello and welcome. Brooklyn זאגט I tried both and I'll never do it again. איך געדענק איך האב אמאל געארבעט פאר איינעם וואס האט גענומען א private jet, whatever, ער איז געפארן אויף א צווייטנס private jet, און איך הער ווי ער זאגט אז ער וויל עס נישט טון נאכאמאל, because if he does it a few times, he's not gonna wanna fly commercial anymore, you know. So sometimes דארף מען watch ן נישט צו stretch ן די rubber band צו סאך, זיך צו spoil ן צו סאך איז נישט גוט, you know. Gotta calm down. But ס'דא א חילוק צווישן economy און business. איז אויך דורך גיין צו מיין website. די חילוק מיין איך צו זאגן איז פאר די מענטשן וואס ווערן קראנק ווען מען פליעט. Chaim Ekstein dot com, C-H-A-I-M-E-K-S-T-E-I-N dot com, און דארטן קענסטו דיך אויך אויפ sign ען צו באקומען אויך emails פון מיר, און איך האלט אין Anything anything other than Yoli Landa's private jet איז economy class. גוט. By the way, איך איך האב אויך א private jet, נאר איך בין אזוי גוט אז איך לאז אנדערע 400 מענטשן מיטקומען. און איך לאז יעדעם זיצן אין די front. איך זיץ אפילו צושטופט אויף מיין private jet. Update ן אויף אלע זאכן וואס איך טו. יא, צאם מיר דארט אסאך האסטו דא פרנסה, האסטו א דירה, האסט דא פיינע קינדער, שוין וויפיל קינדער האסטו חתונה געמאכט פון ווען דו ביסט געווען אין ארץ ישראל? פון ווען ביסטו געווען? איין קינד. איין קינד. איין קינד. און האסט יעצט נאך איינער? פיר קינדער האב איך חתונה געמאכט אין אמעריקע, ברוך השם צוויי פון דעם וואוינען אין ארץ ישראל. או וואו, זייער שיין. און צוויי וואוינען דארט. ס'איז אביסל שווער א קינד וואס וואוינט דארטן, but ס'איז גוט האסטו פיל וואס דיין טאטע פילט. יא אבער שווער און גרינג איז זייער relative. ווייסט מיינט relative? אזוי ווי ביחס צו וואס? אה איך פארשטיי. איינע פון מיינע קינדער קומען איינמאל אהיים פון חדר אין קרית יואל נאך, און פרעגט מיך, דארטן איז דא צוויי סאטמארס, און ביי מיר אין שטוב האט מען קיינמאל נישט גערעדט. דארט איז דא צוויי סאטמארס. וואס איז די חילוק צווישן דעם און דעם? ס'איז אזוי ווי מ'גייט צו א fridge salesman. This box will keep your food fresh, און this box will keep your food fresh. זעלבע זאך. זעלבע building, די זעלבע, אלעס די זעלבע, just די CEO איז צוויי אנדערע ברידערס. זאג ווער ביי די אנדערע, נע? ווער ביי די אנדערע, אדער ביי די יעצט, ווענדט זיך צו וועם דו רעדסט. אבער איינמאל קומט מיין קינד אהיים פון חדר און זאגט טאטי איך מוז וויסן צו אונז זעמער ם אדער ם. מיינע חברים פרעגן מיך וואס אונז זעמער. זאג איך פאר מיין קינד, ווען א קינד פרעגט דיך אזא זאך זאלסטו אייביג ענטפערן יא. יא וואס? אונז זעמער דאס אדער דאס. פארשט? יא. פארוואס מוז עס זיין כ'האב ליב ווי ער איז זייער political correct. ער זאגט עס נישט. א סתירה? וויפיל אנדערע מענטשן גייען דאס דורך א גאנצע צייט דארטן? וויפיל קינדער גייען דאס דורך? Like, ווייס איך, מ'לערנט יעצט whatever די חומש, און ס'שטייט אז משה האט געזען ווי איינער שלאגט און ער האט געזאגט, וואס שלאגסטו דו רשע? און דא צוויי רעבעס שלאגן זיך, צוויי ברידערס, און זיי זענען די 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 top, just imagine די confusion. זעמער אונז זעמער אידן וואס ווי מ'זעט א איד קוקט מען אויף די נקודות טובות פון די איד און מ'פרובירט זיך אפצולערנען פון די גוטע זאך פון דער די קהילה די קהילה די קהילה האט נישט ליב די קהילה ווי קום איך אריין אין picture דא ער האט נאך אלץ מעלות וואס ער האט לאמיר קוקן די מעלות אונז קען מען נעמען דא ווי קען מען זיך אויסלערנען עפעס פון דארט אונז זעמער אידן וואס ווילן טון די רצון השם that's it. זאג מ'קען זיך צוריק זען אין אמעריקע? אין סיכוי, הא? איינער פון מיין נאנטע משפחה האט מיר געזאגט צוויי יאר נאכן קומען איינמאל אז איך בין איך האב נאכנישט אויפגעגעבן אויף דיר איך בין מתפלל יעדן טאג זאלסט צוריק קומען און זאג וואט א סאטמארע זאך צו זאגן. איך אים, אויב דו גלייבסט אין דיין תפילה אזוי שטארק שטעל דיך פאר וואס ס'וואלט ווען געמיינט אז יעדן טאג ביסטו מתפלל אז דו זאלסט אויך קענען קומען אויף ארץ ישראל, יא משיח זאל שוין קומען. ער האט אים געגעבן די Uno reverse card. אויב משיח דארף קומען פאר דעם, משיח זאל שוין קומען. קיצור, so. זאל איך שוין דאווענען אויף דעם? יא. מיר האסטו נישט דערציילט קיין מעשות. טאמער האלטסטו דא קען און קאן א משא ומכר, מיינסטו אז מיט די סקרין. זאג מיר וואס א זאך האסטו די מערסטע ליב אין ארץ ישראל נאכן וואוינען דא לאז אפ פון אמאל תכלית וואוינסט שוין דא וויפיל יאר פינעף יאר וואס א זאך האסטו די מערסטע ליב געהאט אין ארץ ישראל? גוטע שאלה, כ'האב ליב די שאלה. שווארמע וואס? און צופעליג האב איך נישט ליב שווארמע אבער. גוי רעדט אידיש, does a handful of mushrooms in a dark room for eight hours? What about baby carrots and cherry tomatoes? No? דאס איז נישט ארבעט נישט? איך מוז דיר זאגן, אפילו אין ביזנעס פיל איך אז איך טו היינט סאך מער אין ביזנעס. ווען איך בין געקומען אויף ארץ ישראל האב איך געמיינט איך גיי דארפן אוועקגעבן א חלק פון מיין ביזנעס, אפשר פרנסה, מ'וועט זיך אויך מסדר זיין פרנסה אין ארץ ישראל, ווער ווייסט אויב צייט ברוך השם פרנסה גייט מיך סאך בעסער אין ארץ ישראל ווי ס'איז געגאנגען אין אמעריקע, ברוך השם, ישתבח שמו, but א חלק פון עס וואס איך טראכט אריין בדרך הטבע פון עס, מיין קאפ איז געווארן ברייטער. איך האב א ביזנעס וואס וואס מיין ביזנעס האט צו טון לויט די ברייטקייט פון מיין קאפ, און איך האב א ברייטע קאפ. ישוב הדעת, וואס איז ישוב הדעת? יא. וואס איז די זאך וואס דו האסט די מערסטע הנאה איז ישוב הדעת, און ס'ברענגט דיר שמחה, ס'ברענגט דיר פרנסה, ס'ברענגט איך דיר. האב אזא זאך וואס איך קען זאגן, איך ווייס נישט צו יעדער האט עס, אבער איך האב אזא זאך אז ווען איך דריי מיך צווישן מענטשן וואס אלע מענטשן זענען די זעלבע, 24 שעה א טאג, זיבן טאג א וואך, פארליר איך ישוב הדעת. ס'איז מיך א געוויסע, ווען איך זע אלע מיני מענטשן. Wow, דא די מינוט, יענע מינוט, ס'געט מיך א ברייטקייט אין קאפ. כ'האב ליב change, ס'געט מיך אויך א ברייטקייט אין קאפ. און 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 אויך, ס'איז אזוי אינטערעסאנט וויאזוי מ'קומט אויף ארץ ישראל טרעפט עכטע מענטשן. ווען א מענטש, איינער זאגט, וואס איז ארץ ישראל? מ'קומט אויף ארץ ישראל, מ'טרעפט עכטע מענטשן. וואס איז די אנדערע זייט דערפון? אז אין Monroe, אין וויליאמסבורג, זענען אזוי fake מענטשן. אזוי צווישן די ווערטער זאגט ער עס. זאגן ארץ ישראל, יעדער שרייט אויף יעדן איינעם, אין אמעריקא יעדער איז nice. ס'איז נישט אמת. ווייסט, אין אמעריקא איז נישט מען nice, דא שרייט מען נישט. Brooklyn, איך האף אז ער האט עס נישט געטראפן נאך די 8 שעה. די חילוק איז, אין ארץ ישראל איז ער עכט. ווען ער שרייט ווייסט אז ער שרייט, ווען ער איז nice ווייסט אז ער איז nice. קומסטו ארויף געלט. קומסטו ארויף געלט, און ס'קען זיין א מינוט אזוי און א מינוט אזוי. און מ'ווייסט מיט וואס מ'האנדלט. איך קען זיצן קעגן איבער אין אמעריקא, איך האב נישט קיין אהנונג צו ער מיט מיך אויף איין page, צו ער וויל מיך צערייסן, צו ער וויל מיך אויפעסן, צו ער וויל יא מיך ליבן. נישט קיין אהנונג, ווייל מען act, אלעס איז acting. אוי טאטע. מארגן, יא, good morning, how are you, yes, און after די ס'איז נישט אמת, nice, אויב מענט זיך אז מ'איז nice, איך stop צו פארן, איך האב זיך איינגערעדט כ'האב אסאך חברים דארט, יא, אסאך חברים, nice. Oh, wow. Wow. He's like, ווי זאגט מען? איך האב נישט די ריכטיגע ווארט יעצט אין קאפ. But ער זאגט די אמת. ער זאגט די אמת צווישן די ווערטער. אז אין אמעריקע איז מען ליידיג. מ'איז fake. מען לויפט נאר נאך דעם דאלאר. וועגן דעם זאג איך, אז אין אמעריקע, פאר א איד, קען איך עכט, איך מיין, פאר א איד צו זיין אין אמעריקע, איז מען נישט עכט א איד. מען practice. But אין ארץ ישראל קען מען זיין מער א איד. That's my opinion. צו דיך קען מען זיין עכט nice אדער עכט נישט ווייל nice. איך, ווייל איך ענטפער ווייל דו ביסט, ווייל דו ביסט אזוי כמעט. איינער פרעגט מיר אמאל ווי אזוי האב איך געווארן connected צו גאנץ שיינע גרויסע מענטשן, כ'וואלט נאך רעדן מיט דיר ווייס איך שוין נישט וואס איז שיין וואס איז גרויס, און האב איך אים געזאגט plain ווייל איך האב זיך קיינמאל נישט גע'חנפ'עט, איך בין זייער אמת'דיג, איך האב נישט מער. נאכאמאל, איך קען נאר מיין חולשה, אבער איך try צו אנגיין, יעצט איינע פון די סיבות איז ווייל איך האב מיין לעבן נישט געהאט נאך געלט. יעדער איינער קען דורכפאלן, but ער זאגט overall זיין mechanism איז נישט זיך צו חנפ'ענען און נישט צו טון. ס'איז שווער, ס'איז זייער שווער. Money talks and bullshit walks, און יעדער האט א פרייז, so. חוץ פון פאר מיין חתונה, און ברוך השם האב איך געהאט אויף מיין טאטן ביי מילך, אבער איך קום נישט כדי צו בעטן יענעם געלט, אין מיין לעבן נישט, איז דארף איך זיך נישט, איז איך גיי דארטן א קאפטן, פון ארץ ישראל גיי איך שאפן, דער איינציגסטער אין אמעריקע, איז of course אז ס'עכט advertisement, אבער ווען איך דריי זיך אין גאס פרעגט יעדער איינער, ווער האט משוגע נאמען די קאפטן? ווער וואס וואס טוט ער וואס איז ער מאכט massage, דאס איז שיינע זאך, אבער. In Israel they want big money too, in a different וועג, in a different, is a difference between wanting money to be able to live, right? צו האבן עסן, צו האבן shelter, צו האבן א שיינע הויז, א שיינע car. שיין מיין איך צו זאגן comfortable, נישט אז עס start נישט אין דער פרי און דו האסט א crack אין דיין וואנט. און נאכדעם איז דא, דו ווילסט האבן געלט, אז מען זאל רעדן פון דיר, ביסט א עושר, מען זאל זאגן דיין נאמען מיט די private jet, נישט יואלי לאנדא'ס נאמען. נישט אז מען זאל נישט זאגן, but דאס איז די style, דאס איז וואס מען וויל אין אמעריקע. יעדער זאל רעדן, ער האט געגעבן א מקווה, געגעבן א שול, געמאכט. אין ארץ ישראל it's more, yeah, we need money, we need to pay rent, we need to pay mortgages, but it's different. מער, גלות אמעריקע איז terrible. איך פיל איך דארף זיך נישט, איך דארף נישט גיין א שווא א א ווי רופט מען דאס די שווארצע? שווארצע איך דארף בעקיטשע. נישט גיין קיין בעקיטשע ווייל דו גייסט א בעקיטשע, נו אלע משולחים טוען זיך אן רעקלעך, איי דו גייסט ארץ ישראל א ירושלימ'ער רעקל וואס איז מיט א, איך דארף מכבד זיין דא. יעצט רעד איך האב עס נישט, ווערט אריין אסאך חבר מיינע. 100%. ווייל מענטשן איך בין אויך לעכצן מיט פאר אמת, מענטשן לעכצן פאר אמת, איך האב עס אביסל אויך. איך ווייס נישט ער ווערט זיין עכטע חבר, I don't know that, but I just know that די רגע ס' change זיך און ער גייט פאר געלט, פארלירט ער יעדעם. אפשר נישט אזוי שטארק ווי דיר, אבער איך גיי נישט גיין מיט א קאפטן אין front פון יעדן איינעם, אבער איך גיי מיך אויך נישט שלעכט צו קיינעם. און דאס איז אויך מיין coaching, איך זאג אין פנים וואס מען דארף טון, איך זוך נישט צו באגלעטן קיינעם, און און וועגן דעם קומען מענטשן, אבער אבער באמת גערעדט, אין א עולם השקר, מענטשן לעכצן פאר אמת, מען זוכט אמת, און ס'איז א. ס'מער, דו זאגסט מען לעבט אין שקר און מען זוכט אמת. מען זוכט אמת, און ווי מען טרעפט אמת ווערן זיי wow. זאג, קום מיר נישט אייביג אהער ווי דו ביסט mister געסעטלטע מענטש, אייביג גייט דיר גוט און אייביג אהער און איך בין דער נעבעך, ווייל איך ווייס דאך יא ביי מיר ווי צובראכן איך בין, און ווען דו זאלסט וויסן וויאזוי יענער, וויאזוי יענער, וויאזוי יענער זיצט און און וויינט ווען קיינער זעט נישט, אדער דארף זיצן און act ן א גאנצן טאג. יא, מענטשן לעכצן פאר אמת, און ס'איז אויך דא היפש פאלשע מענטשן, אבער ס'איז על פי רוב, על פי רוב, די אווירה, די culture. Jacob, hello and welcome. דער לופט איז מער. כ'האב נישט ליב ווען מען זאגט, און מען זאגט יעדער איינער, מיינט מען אז ער רעדט יעדער איינער, every single person. No, מען רעדט פון די majority, פון די, פון די, פון די taste in the room. Jacob, how you doing? Hello and welcome. אמת. מען קען שרייען, איך זאג נישט אז מען זאל שרייען, איך האלט נישט פון שרייען, אבער שריי נישט ווייל דו האסט אויסגעארבעט א מידת השריי, נישט ווייל, נישט ווייל נאר גייסטו אהיימקומען און שרייען. The podcast world is also fake according to him. There's a lot. By the way, ווען איינער גייט ארויף אויף א podcast און ער טוט מער וויפיל ער דארף טון, איז עס א sense פון פאלשקייט, yes. דאס קען אויך זיין וועגן Nachi און Nachi's channel. מען act, נישט act איז א wrong ווארט, מען געט מער, ווייל, oh, דאס איז די עולם וועלן, so מען רעדט שמוציג, מען רעדט מער ברעסן, גרעסער, so. אה. קען דרויסן וועסטו זיין Mister Nice, נאר וועסטו קומען, די נקודה איז אז ס'איז סאך מער, מען ווייסט מען ווייסט מיט וועם מען האנדלט. זאגסט מ'איז מער אמת'דיג און מער רואיג? ס'איז עכטע מענטשן, איך רוף עס אן עכטע מענטשן, און איך האלט אז א גרויסע סיבה פארוואס מענטשן זענען צוקלאפט היינט, גרויסע סיבה ס'ווערט ערגער און ערגער מיין איך, איז ווייל מ'לעבט נישט די אייגענע לעבן, מ'לעבט יענעמ'ס לעבן, און מ'האט נישט די אמת'דיגקייט, מ'האט נישט די, מ'שפירט נישט, ווייסט ווען איך בין גוט? אויב איך בין אזוי ווי יענעם. אבער מענטשן פאנגען אן צו שפירן, ווייסט, איך וואס איך האב איז וואס דער רבונו של עולם דארף, דאס האט דער אייבערשטער הנאה פון מיר, אזוי ווי איך בין, אזוי ווי מיין, אזוי ווי דער נרצה. יא, אזוי האט מען געשמועסט אנפאנג. ווייסט אוואו פאסירט פראבלעם? מוזס. אמאל א מענטש פילט אז ער קען זיין אסאך מער מיט יראת שמים און דינען דעם באשעפער ווען ער איז בכלל דא, אבער ער קען נישט זיין דא ווייל דא גייען נישט די מוסדות אננעמען קינדער, עס איז אן, אויב דו ביסט דא שיק דיינע קינדער דא, אבער דא וועסטו גיין זיי נישט ארויסגעבן די בעסטע. רעדסט ווען ישוב הדעת פון ארץ ישראל, דא איינער פון די גרויסע נגידים אין אמעריקע האט א זוהן וואס איז שוין עכט א שענער נגיד, ער געווען דא אין ארץ ישראל, און געגאנגען געגנט ארום יעצט געגנט פון גני גאולה, און א טרעף מיר שטיבלאך אין נחלת עקיבא, האט מען אזוי מקנא די ארץ ישראלים אזוי חם וואס איז? האט ער האט יעצט גענדיגט מנחה פאר Why does everybody become a philosopher? 15 מינוט. אלע בלייבן זיצן פארברענגען. אקעי אמעריקע איז נישט אזא זאך, וואס בלייבסטו זיצן פארברענגען? גיי מאך געלט, מאך עפעס. וואס אלצאך, וואס איז נייעס? איך בין מקנא די רואיגקייט. ס'פעלט אים נישט געלט, נישט ס'פעלט אים געלט, ס'וועט זיין בסדר. און די אלע וואס זיי גייען זאגן, אה, שכוח, אבער שפעטער קומען זיי שנארן אמעריקע. Who's hoovering? אלעס גוטס, I think you're giving away your location. Who's hoovering? נישטא קיין פראצענט פרומע וואס גייען שנארן אמעריקע, און איך זאג בערך נישט קיין 1%. פון ירושלים הער איך דא אביסל מער, אבער גיי עס קוקן אין. זיינע mics האבן אויפגעגעבן, so דאס איז די camera פון די mic און די AC or something איז working. וויפיל וויזשניצער פארן, און די וויזשניצער בלייבן עכט פארברענגט, וויפיל בעלזער פארן, וויפיל גערער סטעיט רוב פארט נישט. דאס זאגט איך זאג 99% יא, איך בין געווען געשאקט, איך קום אן אויף ארץ ישראל, איך האב געמיינט זיכער איך גיי טרעפן אין בית מדרש אלע מענטשן וואס איך האב געטראפן פאריגע וואך אין אמעריקע, איך קום אן וואס איז דא נאך מענטשן? ס'איז נישט נארמאל, און די אלע זענען רואיגע מענטשן. יא, איינמאל געפרעגט פארוואס אין ארץ ישראל די צאל אידן גייען מער נאך געלט. קודם בכלל אין אמעריקע, ווען איך זאג אמעריקע מיין איך ניו יארק, איז עס א 10 אויף די anxiety level. און ווען מען גייט anywhere else, אלעס seems slow. Like ווען א מענטש פון ניו יארק גייט צו טעקסאס, all of a sudden is like, wow. ווייסט, מען מאכט, מען קען מאכן times 2 שנעלער, מען קען אויך מאכן minus. Like, אלעס איז אזוי שטאט. די אמעריקאנער אידן. איך האב געזאגט זייער פשוט, ווייל זיי שעמען זיך נישט צו גיין ווען זיי דארפן. Oh, I wanted to tell you something. You were arguing that Nach's podcast was popular because he showed trash. Look at Pusha Pshat, put in a great podcast. It got 30 views. Okay. So דו זאגסט ברוקלין, דאס איז א checkmate. But דער עולם האט ליב שמוציג. ס'איז נישט definitely דא וואס צו רעדן. מיינט נישט, אז איינער קען נישט מאכן. עס וועט נישט אנקומען צו 30. Hopefully soon וועל איך האבן 30.000 views, huh? But I'm just saying. In general, די מינע זאכן sells. Trash sells more. אין אמעריקע, יא, ס'דא מער גבירים אין אמעריקע, ס'דא plenty גבירים אין ארץ ישראל אויך, וואס מען ווייסט נישט. איך ווייס, אסאך פון גבירים. אה, זאגסטו ישוב הדעת מיט אמת'קייט. ס'איז א שיינע זאך. און נאך, דאס מיינט א גביר. ס'דא מענטשן וואס קענען מאכן 300.000 דאלאר א יאר, און זיין א בלוטיגער ארעמאן. און דא איינער וואס קען מאכן 300.000 דאלאר א יאר, און זיין א unbelievable עושר. יעצט, גיב א tip פאר א מענטש וואס האט טראכט צו קומען וואוינען אין ארץ ישראל. פון אלע טיפים וואס איך קען אים געבן, לאמיך טראכטן וואס איך קען זאגן די number one זאך לכאורה וואס איך. I was just in a grocery in Williamsburg and a random אינגערמאן walked up to me and asked me for a few dollars to his order. Ah, Jacob. So, yeah. I think the system is broken. איך מיין, דאס changing. I think, see, I knew. וואלט געהאלטן. איך גיי זאגן צוויי זאכן. צוויי tips. גיי איך זאגן. Okay, איך לאז וואס אלע ביידע Put good content and people will come. Yes, but good meaning consistent people will come and enjoy. But I'm saying, ווי ס'גייט, keep, ס'פאפט ארויף. אלעס גוטס האט שוין געטרייט for, I think he's the, like, the biggest one, like the pioneers. און האט יעצט גע reached 30.000 versus נאכער געעפנט פאריגע וואך און ער האט שוין 40.000 אויף יענע אויף video, you know? Tips קען איך טון היינט. Number 1, יעדן טאג מתפלל זיין פאר עס, און יעדן טאג רעדן פון עס. מתפלל זיין און רעדן דערפון איז די זעלבע זאך. און עס נישט האלטן פאר קיין סוד, נאר רעדן צו דיין ווייב און קינדער, רעדן צו דיינע חברים, רעד פון עס. מאך לייג אריין א גאנצע seeds. ס'זאל זיין. But אויך, זיי נישט delusional about it. זיי נישט delusional, like, I'm moving, I'm moving next week. No. זיי אפן about it. זאג, דו ווילסט. ווייל איך ווייס איינער, וואס האט דאס געטון. ער האט געזאגט, ער moved, ער moved. ס'איז אוועקגעפאלן, you know. ער וואוינט נאך אין אמעריקע. די ווערטער וואס מען רעדט, ס'מאכט עס פאר א מציאות, okay? דאס איז number 1. Number But again, no money is worth selling out your soul. Well, sorry, Penny. ס'דא zeros. ס'דא zeros. רוב מענטשן האבן א פרייז. און מער מענטשן, אלץ מער דער פרייז גייט ארויף. Very few, very few will not sell out. Very few. דא, קוק וואס דו קענסט Low hanging rot? You mean low hanging fruit? טון, וואס דו קענסט יא טון אין די ענין. למשל, די גאנצע לעבן איז וויפיל יאר ס'איז, און אריינגערעכנט איז דעם די היינטיגע טאג, יא? יא יא. היינט קענסטו זיין אין ארץ ישראל? אה ניין היינט קענסטו נישט. א חודש ארום קענסטו יא זיין איין טאג אין ארץ ישראל? I get the feeling ער איז זייער א גראדע, אזוי דארף מען טון, אזוי טוט מען. אין א אין א גוטע וועג. וועגן דעם איז ער גוט אין financials, I wanted to say that. וועגן דעם איז ער גוט אין financials, ווייל דו קומסט צו אים און דו זאגסט אים okay, איך מאך אזוי, און אויף A sheet לייגט מען וויפיל מען מאכט, און אויף B sheet לייגט מען אריין וויפיל ס'קאסט, און מען פאנגט אן cut ן, און די רעסט לייגט מען אוועק somewhere ווי ס'זאל ברענגען נאך. אין די רגע דו מאכסט שוין exercise נישט צו spend ן געלט, אפילו דו מאכסט מער, דיין muscle איז שוין אויסגעארבעט. אז דו מאכסט 300,000 דאלער א יאר, 150, 200, 300, 400, and if you don't keep that muscle going, קענסט מאכן 2 מיליאן דאלער א יאר, but אז ס'קאסט דיר 3, ביסטו 1 million minus. So, it's all about that muscle of not spending. 24 שעה. און איך זאג אייביג, אז דער Gucci store האט נאך קיינמאל אין זייער history נישט געזאגט פאר א מענטש, "Oh, oh, you spend too much money today. Here, גיי אוועק. We'll see you next month." זיי נעמען anything דו swipe סט, נעמען זיי. צוריק? פארוואס? איך האב שוין נישט געקענט. איך האב געדארפט מיך אריינטובל'ען אין ארץ ישראל צוריק. אויב דו ווילסט עכט קומען, קענסט קומען פאר א יום טוב, קענסט קומען פאר 2 וואכן. וואס דו קענסט. קענסט נישט קומען מיט דיין משפחה, ס'איז צו סאך געלט, קום אליין. קענסט מיטברענגען דיין ווייב, נעם דיין ווייב. ווער נתפעל פון זאכן. פון ארץ ישראל. מאך ווער נתפעל פון זאכן? איך ווייס, מען קען דאס אויסארבעטן, די זאך. ווער נתפעל? יא, gratitude. איך קען אים זען, אראפ walk ן שער שכם אדער א אנדערע גאס, און imagine ען ווי ער walk ט לעבן אברהם אבינו אדער אהרן הכהן or whatever. I can see him imagining himself walking down. און איך מיין, he's living it. And I think that's what most people are not connecting. Like, יא, מען זאגט בנה ירושלים, מען וויינט, מען זאגט עס אין א גוטע tone, מען זינגט קידוש לבנה, מען טון קומען דארט next יאר, משיח וועט קומען. Nobody wants to go. Everybody wants to go back to their phone. געגאנגען, let's make more money. לעבן זאל זיין, יא, באלעבאס. Money, מאך דיין money. לעבן זאל זיך דרייען אין דעם, מיט וואס דו קענסט. יא? האסט א בילד אין דיין dining room פון ארץ ישראל. האסט א, טו וואס דו קענסט. א איד קומט פון ארץ ישראל. איך האב געשוויסטער, זיי רעדן צו מיך כמעט יעדן טאג. און זיי זאגן מיר נאכדעם, wow, היינט האב איך שוין גערעדט מיט איינעם אין ארץ ישראל. זיי ווילן קומען, זיי קענען נאכנישט. שכוח רב חיים, פאר די רייזע פון יציאת מצרים און אריינגעקומען אין די הייליגע לאנד. יציאת מצרים כניסה לארץ. ממש אזוי. יציאת אמעריקע. Yes. גלות אמעריקע, I tell you. שטארק הנאה געהאט פון דער ווידעא. זייער שיין געווען. איך האב הנאה געהאט פון די זאכן, וואס ער האט געטון. ווייל איך connect מיט אים א סאך זאכן, ווי די זיין, ווי די history איז, נאכלויפן די אמת. We can discuss וואס איז אמת און וואס נישט, א צווייטע מאל, but I'm just saying, ער האט מ'האט אים דאס אויסגעלערנט, מ'זאגט אים דאס א גאנצע צייט. So ער עפנט אויף די סידור און ער זעט, שטייט בנה ירושלים, ער טראכט, "Why am I not there?" So I kind of agree with that guy. Actually appreciate it. I appreciate the וועג וויאזוי ער איז. בין happy אז ער איז דארטן. און איך האף אז ער inspire ט אנדערע צו move ן. איך ווייס איינער וואס האט גע move ט צו ארץ ישראל, ס'איז actually זייער שווער. So, ס'איז נישט easy. ס'איז נישט for fun. Just saying. Da-da-da-da-da-da-da. Alrighty. Okay. זענען מיר done מיט דער review? יא, ניין, זענען מיר done. און זענען מיר done. Oh, wow. Alright, חברה. Thank you all. ס'איז שווער צו זאגן goodbye. ס'איז שווער זיך צו געזעגענען, חברה. But, we gotta do it. But we gotta do it. איך וויל געבן שכוח פאר יעדעם איינעם, וואס איז דא געווען. פאר לאנגע צייט, פאר א קורצע צייט, פאר די גאנצע צייט. פילע די וואס האבן מיך אנגעצינדן אויף אן אנדערע tab און געמאכט mute יענע tab. I appreciate you. און אברומי, איך מיין דיר. I really do appreciate you all. שכוח פאר אלע likers, sharers, commenters, subscribers, members. אלע נייע members זענען דא געווען. שכוח Pinny G. Thank you, Pinny G, for the super chat. Thank you, thank you. I really do appreciate it. ס'מאכט די channel גיין ווייטער. ס'העלפט ארויס מיט rent. You know what I'm saying? Don't get איך וואלט זאגן bent out of shape, but איך דארף ענדיגן מיט bent. All right, housekeeping. I'm not sure if I'm going live tomorrow. If yes, it will be members only. Fridays is members only if I do go live. 8:45. Most probably וועל איך גיין live, but I'm not sure. And I guess for the next one will be Monday morning. So thank you all for being here. דאס איז done מיט housekeeping. א גוטע weekend, א גוטע שבת, א גוטע vacation for the people. We will see you next time. All right. Until next time, stay kind to one another. Peace.